Noswaith dda, good evening, a chroeso I chi gyd I seremoni Gwobrau Chwaraeon Gwynedd 2022. Mae'n wych gweld cymaint ohonoch chi yma. Ar ran pawb yn byw yn iach, hoffwn o'n gyfarch bob un ohonoch chi sydd wedi gwneud i'r rhestr fer heno yma. Mae hynny'n gamp yn ddoi hun gan fod cynifer wedi cael ei hynwebu ar safon yn uchel dros ben. Mae'n dda hefyd gweld cymaint o chwaraeon gwahanol yn cael cynrychiolaeth a chydnabyddiaeth. Dylen fod yn falch iawn o'r talent sydd gyda ni yma yng Ngwynedd, ac er mwyn gallu cydnabod hynny, fe fydd yr rheini ohonoch chi sydd wedi mynychu seremoniau'r gorffennol yn sylwi bod yna ambell I gategori newydd wedi cael ei cynnwys eleni. Cyn symud ymlaen i'r seremoni, hoffwn dynnu eich sylw I ddau beth mae byw yn iach yn ei wynyddu. Yn gyntaf, cerdyn rhagoriaeth. Cerdyn sy'n cael caniatau mynediad am ddim I gyflysterau a gweithgareddau hamdden canolfan byw yn iach a stibenion hyfforddi. Mae'r cerdyn yma ar gael I bobl Gwynedd sy'n aelod cyfredol o garfan cenedlaethol, ac mae'n rhaid bod corff llywodraethu'r gamp yn cael ei chydnabod gan chwaraeon Cymru. Am fwy o wybodaeth a mynediad i'r meini prawf a'r ffurflen gais, ewch ar wefan byw yn iach. Yr ail beth ydy, da ni'n falch iawn o allu cyhoeddi'n bod i'n lansio fforwm chwaraeon Gwynedd, fydd yn fyw o'r Ragfyr y cyntaf ymlaen. Bwriad y fforwm yma ydy rhoi platfform I glybiau Gwynedd allu ei defnyddio I rannu arferion da, hyrwyddo digwyddiadau a chyrsiau fydd yn cael eu cynnig yn rhatach neu hyd yn oed am ddim I aelodau'r fforwm, derbyn gwybodaeth am grantiau sydd ar gael, cynnig cymorth I sefydlu adrannau newydd o fewn y clwb, yn ogystal ac hyrwyddo cyfleoedd I gydweithio. Felly, cadwch lygad ar ein gwefan a chyfryngau cymdeithasol byw yn iach dros yr wythnosau nesaf am wybodaeth pellach. Dyna ddigon ar yr hyrwyddo ymlaen felly fo'r seremoni, a mae'n bleser gen I groesawu ein cyflwynydd gwadd sy'n wyneb cyfarwydd iawn i'r seremoni bellach. Croeso cynnes I Morgan Jones. Os yw'n dda gyfeillion, sy'n ma pawb yn iawn? Da iawn, diolch Magdi yn oed croeso cynnas. Mae'n bleser unwaith eto cael bod yma efo chi ar noson mor arbennig. A un nodyn sydyn Magdi, blwyddyn nesaf ydy please checio bod Cymru ddim yn chwarae. Un noson. Os da chi'n meddwl sgript sgyn I fama. Darllediad byw o Gaerdydd. Ia, dwi'n siŵr bod ni gyd yn gobeithio sydd y bydd Cymru yn ddathlu buddigoliaeth heno, ond beth bynnag fydd y canlyniad yn Nghaerdydd, dwi'n gwybod y bydd yna'n ddathlu heno ym Caernarfon oherwydd mae ganddo ni stafall lawn donia a thalent sydd wedi cyflawni gymaint dros y 12 mis dwytha. Felly heno ydych noson chi I lawenhau ac ymfalchio yn eich campa arbennig. Felly dwi'n rhoi caniatad I chi rwan, pan da chi'n clod eich enwa'n cael ei coheiddi, dwi'n rhoi caniatad I chi neu gymaint o sŵn a da chi isio, gewch chi chwibiannu, canu, dawnsio, rhywbeth da chi isio, ond dim ta dwi'n siarad, oce? Pawb yn dallu gilydd? Reit, cyn symud ymlaen, ambell I beth pwysig yn cynnwys sbectol gen I, neu fyddai methu darllen, na gweld y ffwtbol. Mae yna wasanaeth cyfeithio'r gael heno, felly pwy bynnag sy'n angen headsets, mae rheini'n cael I darparu chi hefyd. A ffona symudol, fedrwch chi ysgolwch yn dda naill ai sicrhau bod nhw wedi cael eu diffod neu yn cael eu tawelu. Ac ar y diwedd, mi fydd yna ddigon o gyfle chi dynnu digon o lyniau I gofio yr achlysu. Felly, at y Gwobrau. A'r categori cyntaf sydd ganddo ni heno ydy athletwraig hun elit y flwyddyn. Dyma categori newydd eleni sy'n Gwobrau ac yn anrhydeddu athletwyr sy'n dangos rhagoriaeth o lefel uchel iawn yn ei maes. Dyma'r tair sydd ar y rhestr fer.
Hi, my name's Catherine Jones and I'm a British and Welsh weightlifter. I've been competing internationally now for over 10 years through the youth, junior and senior age category. I train 5 days a week and have done so since I was 13, 14 years old, so I've dedicated most of my life to sport. So being nominated for this award and being shortlisted is an absolute honour, and having that hard work recognised outside of competition and gaining medals in competition and things like that is a real privilege, and hopefully it'll help show others that hard work is recognised and inspire others to take up the sport. So thank you very much for the nomination. Felly, y tair, gan ddechrau efo Catherine Jones. Mae Catherine yn cystadlu yn yr adran hun yn categori 59 kg. Ei llwyddiant fwyaf diweddar oedd ennill y fedal efydd ym Mhencampwriaeth y Gymanwlad yn Fiji yn ei chategori, wedi codi 83 kg yn y snatch a 102 kg yn y clean. Yn ôl data Commonwealth Pathway Standard, sy'n pennu graddfa codwyr y pwysau o bob oedran a chategori, Catherine sy'n gyntaf drwy Gymru gyfan. Medi Harris. Gwnaeth Medi o Borthmadog wireddu breuddwyd o ymddangos am y tro cyntaf yn y gemau Olympaidd ym Mharis dros yr haf, ar ôl ennill medala ym Mhencampwriaeth y Byd yn mis Chwefror a phrofi perfformiadau cyson yn hwladol dros y 2 flynedd ddiwethaf. Enillodd ei lle i gystadlu yn hym ras gyfnewid 200 metr y dull rydd ac ymddangos yn y dull cefn 100 metr. Yr un gamp ac enillodd i'r fedal efydd ynddi yng Mae'r Gymanwlad. Ar ôl dechrau i gyrfa nofio yng Nghlwb Nofio Caernarfon a Nofio Gwynedd, mae bellach yn hyfforddi yng nghanolfan berfformio Aquatics GB yn Loughborough. Eleni bu'n cystadlu ym Mhencampwriaeth y Byd yn Doha, ble llwyddodd i ennill arian yn y ras gyfnewid dull rydd 4 wrth 200 metr y merched, ac hefyd yn y ras gyfnewid medlu 4 wrth 100 metr. Amlinellodd hyn ei heffaith gadarnhaol ar y rasis cyfnewid i Brydain cyn y gemau Olympaidd. Nicole Roberts. Bu Nicole yn cystadlu yn y Pencampwriaethau Prydeinig eleni, tra'n pwyso 49 kg i hun, llwyddodd i godi 70 kg yn y snatch ac 86 kg yn y clean and jerk. Mae hi'n dal record snatch a clean and jerk ym Mhrydain yn ogystal â chategori hun Cymru. Bu Nicole hefyd yn cystadlu ym Mhencampwriaeth y Gymanwlad yn Fiji a bu i godi 71 kg yn y snatch ac 84 kg yn y clean and jerk. A hyn, nid yn unig yn ddigon i ennill y fedal arian yn y categori iau, ond yn ddigon i ennill y fedal efydd yn y categori hun. Mae hi hefyd yn sicrhau lle yn y Bencampwriaeth iau a dan 23 Ewrop yn Wlad Pwyl. Gai wahodd Amanda Davies, rheolwr gyfarwyddwr Byw'n Iach, a Beth Lawton, cadeirydd bwrdd Byw'n Iach ymlaen i'r llwyfan i gyflwyno'r Gwobrau, os gwelwch yn dda. Noswetha, gwych clywed am yr hyn mae'r dair wedi cyflawni ac yn ysbrydoliaeth i ni gyd. Yn ennill gwobr athletwraig hun elit y flwyddyn 2024, mae Medi Harris. Mae Medi ffwrdd yn hyfforddi ar hyn o bryd, ac felly methu bod yma heno. Gai ofyn i Dyfed swydd ar datblygu nofio a gweithgareddau dyfrol Byw'n Iach ddod i'r llwyfan i nôl ei thlws ar ei rhan os gwelwch yn dda. Ia, llongyfarchiadau mawr i'r tair.
A dyfed. Yn cipio'r ail wobr, mae Nicole Roberts, ac yn cipio'r trydydd wobr, mae Catherine Jones. Yn anffodus, dydy Nicole na Catherine ddim yn gallu ymuno efo ni heno. Felly, fe wnawn ni'n siŵr bod nhw'n derbyn eu tlysau. Diolch yn fawr iawn. Felly ymlaen i anrydeddu'r dynion sy'n rhagori ar lefel uchel ac yn parhau wrthio'r ffiniau yn ei maes. Categori yr athletwyr hun elit y flwyddyn. Yr enwau beion ar gyfer y rhestr fer eleni ydy Ar ôl blwyddyn caled arall o gystadlu, trafeilio a brwydro, mae'n blesar gennau gael enwebu amdan y wobr yma. Dim yn unig mae o'n danos bod yr holl waith calad a sacrifices mae fi a fy nheulu yn gorfod wneud i gael fi i'r lefel yma yn meddwl yn dda. Mae o hefyd yn rhoi y cyfle i mi gallu rhoi hwb i chwaraeon para a seithyddiaeth para hefyd dros y wlad. Helo, Gareth ydw i. Cychwynnau seiclo yn fy nhridegau mwyn cadw'n iach. Oedd rasio beic ddim ar fy meddwl o gwbl, mond i gael fy nhyn allan o'r tŷ ac i gadw'n ffit oedd y bwriad. Ac dros amser wrth reidio lonydd local, oes o draws llawer reidar o'r ardal, a nes i drwy hynny ymuno â clwb seiclo, sydd rwan yn clwb beicio egni yr yrru, ac o fanno yn ychydig o rasio local. Ers hynny, rwy wedi bod yn pencampwr Gymru a Brydain, sawl gwaith ar pob lefel a coedran. A blwyddyn yma, fel pencampwr Brydain, gefais y fraint o cynrychioli y wlad i rasio pencampwriaeth y byd mewn ras dros 95 milltir yn Alpog, Denmark. Anhygoel bron ar y pryd, i milltis i'r ras, a rwan fel pencampwr y byd, gan wisgo o crys enfys yma am y flwyddyn nesaf. Gyweithio wnaeth y stori yma am rhywun o pentra bach Llanrug, efo'r bwriad o cadw'n heini ag yn iach, a blynyddoedd wedyn troi allan i fod yn pencampwr y byd, ysbrydoli rhai eraill i gymryd chwaraeon i fyny. Diolch yn fawr, a pob lwc. I love playing hockey because it's something that I've always done. Growing up in a hockey family, I always enjoy getting out on the pitch whenever I can, playing with my friends and playing with my family. And I've always dreamed of playing for Wales at senior level, so it's a massive honour to be able to finally do that and have the opportunity to do that. Felly, i ddechrau, Nick Thomas. Yn ddyn am oed, datblygodd Nick gyflwr namgolwg o'r enw Stargat. Mae'n cyfranogi mewn para saethyddiaeth ers blynyddoedd bellach, wedi cael sawl llwyddiant yn y maes ac yn parhau gyrraedd y brig yn rhyngwladol. Gweitha i flwyddyn heriol o ddiodda 2 stroc o fewn 15 mis, mae Nick wedi parhau'n bositif a gweithio'n galad iawn i baratoi ei hun, gystadlu a bod yn fodel rôl gadarnhaol i'w deulu a'i gefnogwyr. Mae 2024 wedi bod yn flwyddyn llwyddiannus mewn cystadlaethau. Y llwyddiant cyntaf mis Chwefror, lle curodd o faes cystadleuol iawn i fod yn bencampwr dan do Prydain am y tro cyntaf. Yn dilyn hyn, enillodd y fedal efydd wrth gynrychioli Prydain yn pencampwriaeth para saethyddiaeth Ewrop yn Rhufain, fis Mai. Cynhaliwyd 2 gystadleuaeth ola'r flwyddyn yn Lilechol ddechrau fis Medi, pencampwriaethau anabledd cenedlaethol a pencampwriaeth awyr agored chwaraeon Prydain, ble enillodd o 2 fedal arian a lle i gynrychioli Prydain yn pencampwriaeth para saethyddiaeth y byd, sy'n cael ei chynnal fis Medi 2025 yn Mhorea. John Bennett. Mae John wedi bod yn chwarae hoci ers yn 8 oed, gan ddechrau yn clwb hoci Dysynu, Tywyn. Fel chwaraewr ifanc addawol, datblygodd i chwarae drwy lefelau dan 16, 18 a 21 oed Cymru.
Wnaeth hi ymddangosiad cyntaf i garfan dan 21 Cymru yn yr Ewros yn Ewyriniaeth Czech yn 2022. Cafodd y fraint o gynrychioli wlad unwaith eto eleni ym mis Gorffennaf yng nghysadleuaeth Ewro dan 21 yn y Swistir, lle roedd o hefyd yn brif sgoriwr i Gymru. Yn dilyn hyn, cafodd John ei alw i sgwad hŷn Cymru a gwneud ei ymddangosiad cyntaf llawn yn erbyn Awstria y mis Awst yma. Yna cafodd yr anrhydedd o gael ei ddewis fel chwaraewr y gêm yn hyd a chwarae'r rhan yn sicrhau a Cymru nath ennill y gystadleuaeth. Mwyn datblygu yrfa, mae John wedi arwyddo i glwb Seven Oaks yn Kent fel chwaraewr proffesiynol. Mae Seven Oaks yn chwarae yn haen 2 pyramid hoci Lloegr sydd o safon uchel iawn. Mae'r tîm yn drydydd yn y cyngrair ac mae John wedi sgorio nifer o goliau ar ddechrau'r tymor. Gareth McGuinness, adeiladwr hunan gyflogedig o Lanrug ydi Gareth. Hobi oedd seiclo i Gareth ar y dechrau, yn cyfranogi gyda bwriad o gadw'n iach a chael mwynhad. Ond fel ath y blynyddoedd heibio, daeth yn athletwr adnabyddus o fewn i gamp, yn gystadlu ac yn ennill sawl record mewn rhasys lleol, ac ar draws Cymru. Ac o ganlyniad i hynny, yn ennill lle i gystadlu mewn rhasys ar draws Prydain ac yn ar y byd. Ar ôl ennill 5 campwriaeth Prydain yn Nyfnaint ym mis Awst eleni, aeth Gareth ymlaen i gynrychioli Cymru ym 5 campwriaeth y byd Gran Fondo yn Aalborg, Denmark ym mis Medi. Roedd yna 200 o beicwyr gorau'r byd yn cystadlu yn categori oedran 55 i 59. Yn cynnwys neb llai na chyn bencampwr y byd Mario Cipollini. Efo 10 km i fynd, bod yr enwog Mario Cipollini yn agosau, llwyddodd Gareth i ddarganfod egni ychwanegol i roi un sprint arall iddi i gipio'r fedal aur gyda Cipollini dim ond 2 eiliad y tu ôl iddo. Buddugoliaeth wych a theitl 5 campwr byd i'r beiciwr o glwb beicio egni a Chymru. Oedd o'n lwcus iawn o fi ddim yn seiclo glwb. Fel aelod brwdfrydig o glwb beicio egni, mae Gareth yn annog cefnogi'r aelodau ifanc ac yn arwain reidiau drwy fynyddoedd Eryri bob dydd Sul. Dywedodd David Hughes, ysgrifennydd y clwb, ei bod nhw yn aelod gyfarch ar ei fuddugoliaeth epig, a'i bod nhw yn ogystal ei wlad yn hynod falch ohono a'i gymeriad aruthrol yn y maes. I gyflwyno'r Gwobrau, ga i ofyn i Dan Joyce a Paul Jones, rheolwr ac is-reolwr canolfanna Byw'n Iach ardal Der Sir i ddod i'r llwyfan i gyflwyno'r Gwobrau. Ysgolch yn dda. Llon gyfrchiadau i'ch tri ohonoch chi yn llwyddiant hyd at hyn a chyfrestedd fer, wrth gwrs. So, enillwr gwobr a chlatwr hyn elit y flwyddyn 2024 yw Gareth McGuinness. Yn cipio'r ail wobr, mae Nick Thomas.
Ac yn cipio'r trydydd wobr, mae John Bennett, os daw Adrian a Linda lawr, rhieni John, i llwyfan i derbyn y dwls ar ei rhan ysgolch dda. Sôn am dalent ag ysbrydoliaeth yn de, llongyfarchiadau mawr i'r tri. Dwi'n gwybod mae'n adeiladu mae Gareth McGuinness yn neud. Dwi'n dilyn o'r strafa yma. Mae'n ei feic ta 6 awr bob dydd. Be ti'n cael amser e? Reit ta, y categori nesaf ydy gwobr darpariaeth cynhwysol y flwyddyn. Dyma gydnabod a dathlu grwpiau sy'n hyrwyddo cynhwysiant yn ei gwasanaethau neu'r eleni chwaraeon. Y tri sydd ar y rhestr fer ydy... What I really like about the sport wheelchair basketball is that it's an amazing twist with lots of potential. It's much more team orientated than the usual basketball, and you get to meet lots of different people. Coaching's very fun, the game's even more enjoyable, and there's all sorts of different, amazing, inspiring people who are all ready to play and ready to have fun. Thank you for nominating Caernarfon Celt's Wheelchair Basketball Club. It means the absolute world to us. Inclusion is so important for the club, and we just want to say, here. Dwi'n cyfhel basged oherwydd da ni gyd mewn cadar Owen, felly da ni gyd yr un peth. Felly dim ots gyda chi tu allan i'r clwb, da chi gyd yr un peth pan da chi yn y cadar Owen. Dwi'n licio sports fi oherwydd ti'n gallu cyfarfod pobl newydd a wneud ffrindiau newydd a ma'n hwyl i chwarae. Hi, it's Elena. I've been going into horse riding since I was about 5 years old. I absolutely love horse riding. My favourite horses are Coco and Caveat. I love horse riding because it helps me with my strength, my coordination and my confidence and my leg muscles because they aren't as strong as other people's. And thank you for listening, bye. Yr enwebiad yma yn meddwl y byd ac yn testament i meic a amrywiaeth yr unigolion. Mae gweld i ymdrech wythnosol nhw yn ysbrydoliaeth. Da ni mor prawd yn hynny. Felly ddechrau clwb pêl-droed Seren. Dyma glwb sy'n cefnogi oedolion gydag anabledda dysgu yn ardal Blaenau Ffestiniog a'r Cyffiniau. Sefydlwyd Seren yn 1996, a bellach mae ganddyn nhw ganolfan ailgylchu dodran a thextilia, adran gwerthu a llogi offer symudedd, gerddi cymunedol, adran sy'n creu sebona gyda llaw, gwesty sy'n cynnig gwyliau ysbaid, a chaffi yng nghanolfan hamdden Glaslyn, Porthmadog. Cafodd y clwb pêl-droed i sefydlu newydd ym mis Mehefin eleni yn dilyn cais llwyddiannus grant SPF. Daeth y syniad gan fforwm y sefydliad mwyn cael cyfle o gymdeithasu tu allan oriau gwaith, gwella lles corfforol a meddyliol, tra hefyd yn enyn sgiliau gweithio gydag eraill. Gyda chymorth llwybrau llesiant, mae'r clwb wedi cychwyn sesiynau hyfforddi gydag oddeutu 14 aelod yn cyfrannogi. Chwaraewyd i gemau cyntaf nôl ym mis Awst, profiad gwych i bawb ac yn edrych ymlaen at y gemau sydd i ddod dros y misoedd nesaf.
Hefyd sefydlodd seren gysadleuaeth i ddylunio kit ar gyfer y tîm a chael Sean Bradley i feirniadu. Mae'r clwb yn awyddus iawn i'r dyluniad buddigol gael ei brintio ar y kit. Clwb pêl-fasged Caerolwyn Caernarfon Celts. Sefydlwyd y clwb yn ôl yn 2011 ac ers hynny mae wedi gwneud ymdrech eithriadol i sicrhau ei bod yn cynnig cyfleoedd cynhwysol bob amser. Mae'r rhain yn cynnwys creu tîm iau Inspire a Generation sydd wedi chwarae yn Wrexham, Abertawe a Birmingham sawl gwaith hyd yma. Cyflwyno sesiynau mewn ysgol yn arbennig a phrif lif megis ysgol Hafod Lon ac ysgol Dyffryn Ogwen. Cefnogwyd ysgol Dyffryn Ogwen ymhellach pan oedd yn cymryd rhan mewn cystadleuaeth pêl-fasged Caerolwyn yn Aberystwyth. Cynnal sesiynau cynhwysiant addysg i fyfyrwyr Prifysgol Bangor a darparu sesiynau pêl-fasged Caerolwyn a Botsia mewn digwyddiadau insport gyda'r un mwyaf diweddar ym Mhlas Menai, fis Medi. Yn y geiriau nhw eu hunan, credir yn gryf fod anelo chwaraeon nid yn unig ar gamp ei hun a'r manteision corfforol, ond y manteision meddyliol, seicolegol a chymdeithasol hefyd. Unwaith mae rhywun ar y cwrt a pawb yn gyfartal. Ac mae'r clwb yn darparu gofod diogel i bawb, bobl yn abol a cabal i ddod at ei gilydd i fwynhau chwaraeon. Mae gan y clwb wirfoddolwyr a hyfforddwyr sydd wedi mynychu sawl cwrs mwyn sicrhau'r ddarpariaeth ora ac wedi meithrin cyfoeth o gysylltiadau i allu rhoi cymaint o gyfleoedd ac sy'n bosib i'w aelodau. Boed yn hyfforddi, gwirfoddoli, chwarae'n gystadleuol neu chwarae ar lefel llawer uwch. Grŵp merlota arbennig Meirionydd. Dyma glwb sydd wedi sefydlu ers 1973 ac wedi cael ei leoli yn stablau bwlch gwyn arthog ger Tywyn, Bermo a Dolgella. Mae'r criw yn darparu i ysgolion lleol megis ysgol Hafod Lon ac ysgol Aran Hall hyd y Maen, yn ogystal â myfyrwyr o goleg Meirion Dwyfor ac oedolion Meirionydd. Un rhaglan maen nhw wedi chyflwyno ar newydd ydy Cyswll Ceffyl, sef rhaglan 5 i 8 wythnos sy'n cael ei hydag gan wirfoddolwyr y clwb i adeiladu hunan hydar i cyfranogwyr, hybu hunan ddelwedd bositif yn ogystal â galluogi i greu cysylltiadau cryf efo'i ceffyl. Mae'r rhai unigolion sydd yn cyfranogi yn yr rhaglen yma wedi cael sawl llwyddiant eleni, gyda 4 aelod wedi cael ei dewis i gynrychioli marchogaeth Gogledd Cymru i'r Anabal, ym Mhencampwriaeth Genedlaethol yr RDA yng nghanolfan marchogaeth Hartsbury. Cipio un aelod, yr ail wobr, ac aelod arall y 5 wobr yn y gystadleuaeth. Mae'r grŵp hefyd yn cyflwyno hyfforddiant wythnosol i'r hyfforddwyr a'r gwirfoddolwyr. Ga i alw ar Tom Lloyd, swyddog datblygu gweithgareddau awyr agored Byw'n Iach, a Dyfed Davies, swyddog datblygu nofio a gweithgareddau dyfrol Byw'n Iach, i ddod i'r llwyfan i gyflwyno'r Gwobrau, os gwelwch yn dda. Mae'n bleser cael cyhoeddi, mae enillydd gwobr darpariaeth cynhwysol y flwyddyn 2024 ydy Clwb Pêl-fasged Caerolwyn Caernarfon Gwynedd. Yn cipio'r ail wobr, mae Clwb Pêl-droed Seren.
Ac yn cwpio'r trydydd wobr, mae grŵp Merlota arbennig Meirionnydd. Dewch i nôl. Son gyfarthedau mawr, gwybodaeth i newydd gael nodyn sydig gan y ffotograffi. Os oes na ambell un sy'n cael dod ar y llwyfan i dderbyn gwobr ddim yn dymuno cael flash wrth yn ei llun, sa chi wedi gwybod ymlaen llaw os gwelwch yn dda i'r ffotograffi. A da ni'n symud ymlaen. Y tu ôl i bob athletwr, tîm a chlwb gwych, mae unigolion sy'n rhoi eu hamser, angerdd ac egni i wneud popeth yn bosibl, a hynny'n hollol wirfoddol. Mae'r wobr nesaf, gwirfoddolwr y flwyddyn, yn anrydeddu'r 5 campwyr sy'n rhoi cymaint i wneud gwahaniaeth yn y byd chwaraeon. Dewch ni weld a chlywed am y 3 sydd ar y rhestr fer. Hello from Cycle Power. We are delighted to be nominated, of course. Thank you very much. We are now in our 8th year of providing this activity, which allows people of all ages who have a disability or support need to enjoy a bike ride outdoors in a safe environment. We operate from 2 centres, Plasmenai and Dolgellau, with our great team of volunteers. We offer sessions every weekend throughout the year and work with special schools, Hafan Alon and Pendala, Derwin Children's Centre Services, Dolgellau College and Dementia Care. We have a lot of fun outdoors in all weathers, coping with that and all that it brings. We're very well supported by the Outdoor Partnership, Bwniach, Gwynedd Council and Disability Sport Wales. I love volunteering at the Sunny Hockey Club because I'm part of an amazing group of people who help the club to run effectively and successfully. We are all passionate about giving people the opportunity to play hockey no matter their age or ability, and we love to see players develop. In the last 18 months, my main priority has been the men's section, and this has grown from a few men playing walking hockey through tournaments and friendly matches to now having regular men's training and entering the Hockey Cymru Cup competition. I'm very proud of what's been achieved so far, and I'm excited for the future. Dechrau efo Barry Edwards. Mae Barry wedi bod yn gwirfoddoli a hyfforddi y maes athleta ers blynyddoedd maith bellach. Yn ddiweddar, dyfarnwyd gwobr iddo gan Athleta Cymru am dros 20 mlynedd o wasanaeth. Mae'n hyfforddwr sprintio i glwb Menai Track and Field ers 2005. Yn aelod y bwyllgor athleta rhanbarthol Gogledd Cymru hefyd ers 2005, ac yn gydlynydd athleta i gema ynysoedd Ynys Môn.
Yn enw adnabyddus o fewn athleta gogledd Orllewin Cymru, mae waith gwirfoddoli o drefnu, hyfforddi, mentora a chefnogi cystadlaethau ac athletwyr yr ardal yn amlwg. Mae rhai o'i athletwyr wedi cyrraedd y 10 safle ucha yn y Deyrnas Unedig, ac eraill wedi cyrraedd y brig ym mhencampwriaethau ysgolion a phencampwriaethau rhanbarthol a chenedlaethol Cymru. Mae Bari'n cael ei adnabod fel unigolyn sydd wedi moderneiddio clwb Menai Track and Field, yn un sydd wedi helpu gael y clwb yn glwb unsport arian. Mae'n unigolyn diymhongar a chwbl ymroddedig sydd allan yn mhob tywydd yn gwirfoddoli a hyfforddi 2 gwaith yr wythnos. Mae o hefyd yn rhoi amser gwirfoddol i roi cyfleoedd i blant rhwng 5 a 11 oed, hoffai roi cynnig ar athleta mewn lleoliad cystadleuol. Yn llogi bws mini ddwywaith y flwyddyn i allu mynd ar athletwyr yn bersonol i gystadlu ym mhencampwriaethau cenedlaethol, yn ogystal a chefnogi llawer athletwyr o glybiau eraill Gogledd Cymru. Mae o hefyd yn drefnwr a rheolwr i'r tîm datblygu ieuenctid. Isabel a Stephen Week. Dyma wirfoddolwyr ymroddedig nath helpu i ffurfio Cycle Power, clwb sy'n arbenigo mewn teithiau beicio hygyrch a chymhwysol ar draws Gwynedd y Môn. Mae hamser gwirfoddol gyda'r clwb wedi bod yn amhrisiadwy, yn cynnal sawl sesiwn sy'n cyd-fynd ar galw mewn lleoliadau megis Plasmenau a Dolgella, ac yn chwilio am gyfleoedd i ariannu offer arbenigol fel bod modd i bawb gyfrannogi. Mae'r ddau wedi dod ei sgiliau a'i profiad arbenigol i helpu'r clwb sicrhau bod y gwasanaeth yn ymatab yn briodol i'r gofynion ac yn gwneud hynny mewn ffordd bositif a chyfeillgar. Sue Williams. Mae Sue yn gwirfoddoli'n wythnosol i glwb hoci Dysynu, yn cyflawni tasga holl bwysig sy'n aml yn anweledig, yn darparu'r sylfaen gadarn mae'r clwb yn ddibynnol arno i weithio'n llwyddiannus. Dyma'r estru peth o'r gwaith gwirfoddol a hyn i wneud. Diweddaru, cadeiru a phwyllgor y glwb fel ysgrifenyddes drwy gynnal a dosbarthu cofnodion cyfarfodydd. Rheolwyr cyfathrebu ffurfiol rhwng y pwyllgor a Hoci Cymru. Casglu gwybodaeth swyddogion y clwb, boed yn ei swyddogion cymorth cyntaf, cymwystera dyfarnu a hyfforddi o fewn y clwb, yn ogystal â phopeth ynglŷn â gwiriadau DVS. Diweddaru cyfryngau cymdeithasol a chwarae rhan allweddol yn lansio gwefan newydd i'r clwb gyda'i merch Sian. Gwirfoddoli pan ddaw cyfleoedd i godi arian gan gefnogi'r cyfla diweddar o gofrestru'r clwb gyda Easy Fundraising. Rheoli grant a chais unsport y glwb sy'n ymwneud â darpariaeth gynhwysol, hyfforddi chwaraewyr iau i gol geidwaid a'r tîm datblygu merched. Trefnu gema i dîm y dynion nad ydyn nhw'n chwarae mewn cynghrair ar hyn o bryd sy'n amhrisiadwy i datblygu a chadw diddordeb y bechgyn iau. Ac mae'n gyd-gapdan i'r tîm merched sydd yn hyngrair datblygu Gogledd Cymru, yn cyfrannu at y sesiynau hyfforddi a threfnu logisteg y tîm mewn gema cystadleuol. Dydy chwaith ddim yn ddieithryn i dîm cyntaf merched. Os nad ydy'n chwarae, does dim amheuaeth i bod hi'n chwarae rhan allweddol yn y trefnu ac yn rhediad y gema. Mae Sue yn rhoi popeth i glwb hoci Dysynu, o'r gwaith hyfforddi i'r gwaith gweinyddu, ond i'w chlaw popeth mae hi wrth i bodd yn gweld llwyddiannau ar y clwb. Mae aelodau'r clwb i gyd yn gwerthfawrogi i brwdfrydedd a'i hymrwymiad di-ddiwedd. Ga'i ofyn i Sioned Williams, pennaeth economi a chymuned Cyngor Gwynedd, ddod i'r llwyfan i gyflwyno'r Gwobrau. Os gwelwch yn dda. Noswaith dda, a gai longyfarch pawb sydd wedi cael ei rebu heno, chi gyd wedi llwyddo a da chi gyd yn ysbrydoliaeth. Reit. Enillydd gwirfoddolwr y flwyddyn 2024 ydy Sue Williams.
Yn cipio'r ail wobr, mae Barry Edwards. Ddaw John Masson lawr i'r llwyddon sydd yn gyd y ffordd efo Barry, gan fod Barry ddim yn gallu bod yma heno. Ac wrth gwrs, yn cipio'r drydydd wobr, mae Isabel a Stephen Wood. Gadewch ni glywed am gyfraniadau rhyfeddol ein gwirfoddolwyr ifanc yma yn Gwynedd. Dyma'r tris dar restr fer Gwobr gwirfoddolwr ifanc cyflwyddyn. Just gweld y hoci, fel friendships a just y tîm yn cynyddu o dechrau i ddiwedd. Mae hynna'n really neis i weld. A fel coach, mae jyst yn fel amser a effort mae pawb di rhoi fewn. Wrth weld hynna, mae fel, it was all worth it, so mae'n really neis i gweld. Helo, Mare dwi. Mae cael fy ymwebyn mor gymaint mi oherwydd dwi wrth y modd yn hyfforddi a medru helpu. Dwi'n hynod o ddiolchgar i'r tîm ffeitrydd yn byw'n iach am yr holl gyfleoedd gwirfoddoli a phrofiad gwaith dwi wedi cael. Dwi'n hyfforddi efo clwb gymnasteg Galeri a hefyd yn hyfforddi gymnasteg yn y gwersi sydd yn digwydd yn Canolfan a byw'n iach. Dwi wrth y modd yn gweld y plant yn datblygu ac yn cael gymaint o hwyl. Diolch eto am yr enwebiad. Helo, fe enw i di Catrin Beach, dwi'n 18 a dwi'n dod o Lanrug. Dwi'n ddiolchgar iawn yn cael yn fe enwebu i'r wobr hon, oherwydd dros y blynyddoedd dwytha dwi wedi gweithio'n galad iawn i gyrraedd sefyllfa yma. Drwy'n ei gwaith gwirfoddoli efo Nathan Craig ac yn fwy ddiweddar efo Academy Tref Caernarfon. I fod wedi bod yn anodd i ddal hi'n bob man o'r holl trainings a games, yn ogystal â chwarae pêl-droed fy hun, a wedi bod yn bleser hyfforddi'r holl blant, a wedi bod yn werth bob eiliad, a mae'r cysylltiadau a'r holl brofiadau rwy wedi cael gyda ddwy glwb yn anhygoel. A dyma chi fwy o gig ar yr asgwrn gan ddechrau efo Catrin Beach. Mae Catrin wedi bod yn gwirfoddoli i nifer y glwbiau o wahanol oedrannau yn ystod ei hamser hamdden. Yr un mae gan i'r profiad mwyaf ynddo ydy sesiynau pêl-droed cymunedol gyda Nathan Craig i blant rhwng 5 a 12 oed yn ystod gwyliau'r ysgol. Mae hi wedi bod yn aelod o'r staff hyfforddi gwirfoddol ers 2018, wedi gwirfoddoli o ddeutu 275 awr dros y 2 flynedd a hanner dwytha. Mae hyn wedi galluogi hi i eraill profiadau hyfforddi a magu hyder. Yn fwy diweddar, mae Catrin wedi cwblhau tystysgrif diogelu, cwrs cyffordd cyntaf, cwrs arweinyddiaeth a chwrs cyfeirio. Hyfforddiant sydd wedi hybu i datblygiad a'i dealltwriaeth yn y maes hyfforddi. Ar ben hynny, dechreuodd Catrin wirfoddoli fel rheolwr cynorthwyol i garfan dan 8 Academy Tref Caernarfon yn 2023. Yn gwirfoddoli hyd at 5 awr yr wythnos rhwng y sesiynau hyfforddi a'r gema ar y pen wythnos. Yn ogystal â hyfforddi pêl-droed, mae hi hefyd wedi bod yn hyfforddi hoci yn wirfoddol i blant rhwng 5 a 10 oed yn clwb hoci Caernarfon. Digwyddiadau eraill mae Catrin wedi gwirfoddoli ynddynt ydy Marathon Eryri, ras 5K lleol, ras yr Wyddfa a sawl digwyddiad arall fewn ysgolion cynradd. Mared Morris. Mae Mared wedi gwirfoddoli mewn sawl maes chwaraeon dros y flwyddyn diwetha. Bob amser yn awyddus i roi cymorth pan fo angen.
Ar ben ei gwaith hyfforddi a phrysurdeb prifysgol. Bu'n gwirfoddoli gyda swyddogion chwaraeon ac actif byw'n iach ar sawl prosiect yn ddiweddar, sef helpu i ddarparu sesiynau blocia cychwyn wythnosol yng nghanolfan byw'n iach Plas Silin, sef rhaglan hwyliog a chyffroes sy'n cyflwyno athleta i blant rhwng 4 a 9 oed. Cyd gynnal amryw o sesiynau chwaraeon yng Gwobrau Caernarfon, a chyd gynnal sesiynau ffitrwydd a maeth mewn ysgolion lleol fel rhan o gynllun ffitrwydd byw'n iach. Dyma urda gan Def, cydlynydd gymnasteg byw'n iach. Mae Mared eisoes wedi bod yn ferch llawn calon a gweithgar, wedi cyfrannogi mewn gymnasteg ers oedd hi'n 7 oed, yn cystadlu'n rhanbarthol ac wedi hyfforddi gyda Sgwad Cymru dros y blynyddoedd. Mae hi bellach yn trosglwyddo ei holl wybodaeth i'r genhedlaeth nesaf o gymnastwyr, yn esiampl o'r lefel ucha ac yn dangos proffesiynoldeb llwyr wrth hyfforddi. Mae'n blesar ac yn faraint cydweithio gyda hi. Rhys Cyli. Mae Rhys wedi bod yn gwirfoddoli yn clwb hoci Dinas Bangor ers cwpl o flynyddoedd bellach. Eleni bu'n hyfforddi tîmau dan 16 y clwb, yn ogystal a thîm 2 y merched. Bu'n chwarae rhan allweddol yn llwyddiannau'r tîm wrth arwain tîmau dan 16 y clwb, merched a bechgyn, i gyrraedd y rownd gyn-derfynol yn Nghwpan Cymru, ac arwain tîm 2 y merched i gael ail yn Nghwpan Her Hoci Cymru. Mae'n amlwg bod gwaith gwirfoddol Rhys yn cael ei gydnabod gan eraill, wrth i ddod erbyn cynnig i helpu i hyfforddi tîm merched dan 17 Eryri, ar gyfer y rownd derfynol genedlaethol yn Abertawe ym mis Chwefror. Daeth y tîm yn fuddigol sy'n blian arall yn ei het. Mae Rhys bellach yn ddyfarnwr cymwysedig, yn gweithio tuag at i ddathodyn hyfforddi sesiynol ac yn aelod brwdfrydig o grŵp lliwio llys genhadon ifanc cenedlaethol Hoci Cymru. Rhaid ofyn i Annette Sellers, cymhorthydd busnes byw'n iach, a Fion Jones, swyddog chwaraeon ac actif byw'n iach, i ddod i'r llwyfan i gyflwyno'r Gwobrau. Wedi dipyn o drafod, mae'r panel wedi penderfynu mae enillydd gwobr gwirfoddolwr ifanc y flwyddyn 2024 yw Mared Morris. Yn cipio'r ail wobr, mae Rhys Cyli. Ac yn cipio'r trydydd wobr, mae Catrin Beach. Catrin, ti di nôl dy blws. Dianol iawn, da ni mor lwcus o'i cael yn tyda. Y categori nesaf ydy athletwraig iau y blwyddyn. Gwobr sy'n dathlu ser ifanc y byd chwaraeon, sy'n dangos ymroddiad a dyfal barhad a chyflawni llwyddiannau rhyfeddol yn ei meysydd. Yr enwebeuon ar y rhestr eleni ydy Mae nofio efo cadw'n iach yn gorfforol ond yn bwysicach fyth yn feddyliol. Mae nofio hefyd wedi fy nalluogi i gystadlu ar lefel rhyngwladol ar y cyd a pobl sydd erbyn hyn yn ffrindiau oes i mi. Fy fod yn codi am 5 o'r gloch bob bora, mae'r 2 awr rydyn ni dreulio yn y pwll yn sicrhau fy fod yn gallu canolbwyntio drwy gydol y dydd. Rwy wedi datblygu llawer y sgiliau wrth nofio, megis sgiliau cyfarthrebu a chydweithio a phobl newydd. Fy mod yn nofio yn gysadleuol, rwyf wir yn gweld nofio'n blaserus, ac rwyf yn hynod hoff
O'r ymdeimlad o hynna'n falchder rydw i fynd i gael ar ôl cyflawni sesiwn. Haia, fe enw i'n Mared a dwi'n caru chwarae pêl-droed am sawl rheswm. Un o'r rhesymau amlycaf yw oherwydd fy mod wedi cael y fraint i chwarae fy ngwlad a i Man United. Ar hyd y gyrfa ar hyn o bryd, dwi wedi dysgu llawer iawn o sgiliau bywyd a wedi cyfarfod llawer iawn o tîmau hyfforddwyr anhygoel sy'n mynd i aros yn ffrindiau fi am oes. Dwi'n gobeithio na mod dechrau i'r gyrfa yw hyn a bod yna lawer iawn o ddigwyddiadau a opportunities eraill i ddod. Rydw i'n caru fy ngweithgareddau oherwydd llawer o resymau, ond y prif reswm yw ei bod wedi creu llawer o gyfleoedd i mi. Enghraifft, rydw i wedi bod i llawer o galas a twrnamentau yn lefydd gwahanol sydd wedi fy galluogi i gyfarfod pobl newydd sydd bellach yn rhai fy ffrindiau gorau. Rydw i'n caru bod yn y dŵr ac ar y cwrs oherwydd mae'n gwneud i mi deimlo'n hapus. Enghraifft, dwi'n gwybod fy mod wedi gwneud 2 awr o ymarfer corff cyn i bobl hyd yn oed ddeffro. Mae hyn yn rhoi ymdeimlad o falchder i mi i feddwl fy mod i'n un o ganran bach o bobl. Mae chwaraeon hefyd wedi dysgu llawer o bethau i mi fel bob tro gwneud eich gorau glas a byddwch yn cael gwell canlyniad. Fel mae Nia Jones yn dweud, always be the hardest working person in the room. Mae hyn wedi aros gyda fi ac yn rhywbeth dwi'n meddwl am cyn bob treol neu sesiwn pêl-droed. Mared Alaw Griffiths. Mae'r ferch o draws fynydd wedi profi nifer o lwyddiannau dros y flwyddyn ddiwethaf. Ers ymuno gydag Academi Pêl-droed Merched Gogledd Cymru, camodd Mared ymhellach eto ym mis Chwefror. Rwy'n chwarae i dîm dan 17 Merched Cymru yn rownd yr UEFA Elite yn erbyn Sweden, Norwy a'r Swistir, yn ogystal â chael ei galw i ymarfer yng nghamp tîm cyntaf merched yn E Cymru ym mis Mawrth. Dros dymor yr haf, cafodd ei henwi unwaith eto i garfan tîm Merched Cymru i gema rhagbrofol yr Ewros am mynychu camp paratoi tîm dan 19 Cymru. Yn ystod y cyfnod yma, gorffennodd ei chyfnod gydag Academi Pêl-droed Merched Gogledd Cymru a symud i fyw i Warrington mwyn i galluogi i chwarae i dîm dan 21 Manchester United. Sgoriodd ei gol gyntaf i'r tîm wrth chwarae i hail gêm yn erbyn Sheffield United ac ennill o 6 gol i 1. Bechod sardynion neu gystori. Mae Mared eisoes wedi mynychu sesiynau hyfforddi gyda thîm cyntaf merched Manchester United sy'n chwarae yn Super League merched gan gynnwys i camp hyfforddi yn Marbella, Sbaen yn mis Medi. Wrth gyflawni'r uchod, bu Mared hefyd yn astudio cwrs busnes llawn amser yng Ngholeg Meirion Dwyfor yn Nolgella. Mae hi bellach yn parhau gyda'i hastudiaethau busnes yng Ngholeg Lee Sports Village yn Lloegr ac yn ymarfer y chwarae i dîm pêl-droed merched dan 21 Manchester United. Ei uchelgais i'r dyfodol ydi chwarae yn broffesiynol. Ella Letton-Jones. Mae Ella yn athletwraig gweithgar, benderfynol ac ysbrydoledig wedi llwyddo yn ei champ ar sawl lefel heb adael i'w hanabledd i'r rhwystro ac cyrraedd y brig. Mae hi'n hyfforddi'n ddyddiol gyda sgwad perfformiad nofio Cymru ac dyma'n fras amlinelliad o'i llwyddiannau diweddar. Bu'n cystadlu mewn 2 ras ym Mhencampwriaeth Prydain ddiwedd mis Gorffennaf. Y 100 metr dull cefn, 100 metr dull dydd a'r 200 metr aml dull. Cystadlu'n rhyngwladol unwaith eto eleni gyda thîm Cymru a thîm Prydain yn y City World Series. Cystadlu yn rownd derfynol y 100 metr dull cefn a'r 100 metr dull dydd, treialon gema Paralympaidd Paris yn Llundain. Wedi henwebu i fynd ar y rhaglen ysbrydoliaeth Paralympaidd ar gyfer gema Paralympaidd Paris 2024. Roedd hyn yn cynnwys amryw o wersylloedd hyfforddi a 2 ddiwrnod yn y gema para ym Mharis. Mae Ella yn debygol iawn o gael ei dewis i fod yn sgwad Elite Cenedlaethol Cymru 2024-25. Yn cael ei graddio yn gyntaf drwy Brydain yn y 100 metr dull cefn i nofwyr yn categori S12 a 6 yn y byd. Mae hi newydd gael gwybod bod hi wedi cael ei dewis i'r raglen potensial podiwm nofio dosbarth para y byd ar gyfer 2025. Bydd yn debygol o olygu i bod hi'n cael ei dewis i gymryd rhan yn Mhencampwriaeth y byd yn Singapore. Mae Ella yn llys genad ardderchog yn ei champ
yn dalent a ddawel o'r gyfer y dyfodol ac yn ased i hi hun i chi athletwyr, hyfforddwyr a'i theulu. Efa Gwobrau Clark. Mae Efa yn rhagori mewn nofio a phêl-rwyd. Eleni, mae hi wedi cael ei dewis i sgwad pontio elit nofio Cymru a chael gwahoddiad i mynychu hwb nofio Cymru yn y ganolfan perfformiad genedlaethol yn Abertawe. Roedd hyn yn golygu ymarfer efo hyfforddwyr nofio Cymru o leia unwaith yn is. Ymhlith i llwyddiannau yn y flwyddyn ddiwethaf, mae ennill 3 aur, 6 arian ac 1 efydd yng nghyfres rasio nofio Cymru, dan 16 a hitha ddim ond yn 14 oed ym mis Chwefror. Ennill 3 arian a 2 efydd yn Mhencampwriaeth Genedlaethol Nofio Cymru, cyrraedd y rownd derfynol yn mhob ras ym Mhencampwriaeth Haf Nofio Prydain, ennill 2 aur, 2 arian ac 1 efydd ym Mhencampwriaeth Haf Nofio Cymru. Mae'r nofwraig yn cael ei grafio'n gyntaf drwy Gymru yn y 50, 100 a 200 metr o dan 15 yn y dull cefn, yn 6 yn Prydain yn y 50 metr dull cefn ac yn 8 yn Prydain yn y 100 metr a'r 200 metr dull cefn. Efo'r pêl-rwyd, mae Efa'n aelod o dîm dan 17 Academi Rhanbarthol Bangor ac yn chwarae i dîm Rebals Refail dan 15 oed. Wrth y modd yr enw Rebals Refail. Oes na enw gwell yn Cymru gyfadwch. Ym mis Awst, dwi'n cystadlu yng nghystadleuaeth yr ysgolion am 3 diwrnod efo tîm pêl-rwyd Cymru dan 15 a chael ei dewis i garfan Cymru dan 17. Sôn am dalent, hoffwn gyflwyno cynrychiolaeth o ymddiriedolaeth Chofio Robin ymlaen i'r llwyfan i gyflwyno yr enillwyr os gwelwch yn dda. Llogofachiadau i'r 2 ohonoch chi am gyrraedd y rhestr fer. Enillydd gwobr athletwyr iau y flwyddyn 2024 ydy Ella Leighton Jones. Yn cipio'r ail wobr mae Mared Alaw Griffiths. Ac yn cipio'r drydydd wobr mae Efa Gwobrau Clark. Arwan at gategori'r bechgyn, athletwr iau y flwyddyn. Unwaith eto gwobr sy'n dathlu athletwyr y dyfodol. Ser ifanc sy'n rhagori yn ei camp yn arddangos agwedd arweiniol a thalent naturiol. Dewch ni glywed am y 3 sydd wedi cyrraedd y rhestr fer. My name's Mitchell Jones, I'm from Bangor. I box seconded in the ABC and I'm an international boxer for Wales. I'm currently the 70 kg British ABA champion. I've just recently won the HSK Box Cup, beating the German international champion and the Czech Republic champion. I'm honoured to be selected for this award. Thank you very much. Helo, enw fi di Dion Edwards a dwi'n cynrychioli Nofio Gwynedd a Nofio Cymru. Dwi'n prawd iawn fod dwi wedi cael fy enwebu a dwi'n gallu neud o'r rhestr fer. Mae'n danos fod y gwaith caled yn talu. Rwy'n enjoyo nofio oherwydd y profiadau, gael trafeilu i lefydd gwahanol, gwneud ffrindiau newydd, ac yn fwy'n oll, gael cynrychioli yn sir a fy ngwlad. Diolch yn fawr. Hey, my name's Nathan and I love riding bikes. It's going to be second.
ewr. Ond da ni'n dechrau efo Dion Edwards. Eleni cafodd Dion wahoddiad i fynychu Cwb Nofio Cymru yn ganolfan perfformiad cenedlaethol yn Abertawe. Felly, wedi bod yn teithio o leia unwaith y mis i Abertawe ar y bore dydd Gwener i gael hyfforddiant yn ystod y prynhawn a bore dydd Sadwrn gyda sgwad perfformiad ieuenctid Nofio Cymru. Dyma rai o'i llwyddiannau dros y flwyddyn diwethaf. 7 medal aur ac 1 medal arian yn rhanbarth Gogledd Cymru mis Chwefror. 5 medal aur ym Mhencampwriaeth Genedlaethol Nofio Cymru ym mis Ebrill. 2 medal aur yn Aquatics Abertawe ym mis Mai. Cystadlu yn rownd derfynol a dan PT Race Meet yn Llundain ym mis Mai. A chystadlu yn Mhencampwriaeth Prydain ym mis Gorffennaf. A chael 6ed yn y 200 metr pili pala, 4ed yn y 100 metr pili pala a 7ed yn y 50 metr pili pala. Yma, llwyddodd i gael yr amseroedd oedd i angen i fynd i mewn i sgwad elite Cymru ac felly yn cael y cyfle i gystadlu efo sgwad Cymru. Mae Dion wedi raddio yn gyntaf drwy Gymru yn y 50, 100 a 200 metr pili pala dan 19 oed. Mae'r nofwyr wedi llwyddo hefyd i gael amseroedd i gystadlu yn Mhencampwriaeth Prydain ym mis Ebrill 2025 fydd yn cael ei chynnal yn Llundain. Mae nofio'n golygu bod wrth y pwll erbyn 50 wedi 5 yn y bora ac mae Dion yn gwneud hyn 5 gwaith yr wythnos sy'n cymryd llawer iawn o ymrwymiad ac ymroliad a chlant o gloc larwm y siwr. Mitchell Jones. Mae Mitchell yn byw ym Mangor ac yn ymarfer a hyfforddi i gamp sawl gwaith yr wythnos ers yn 7 oed. Eleni, mae'r bocsio wedi cael llwyddiant ysgubol wrth sicrhau le yng ngharfan datblygu bocsio Cymru ac felly yn ymarfer yn lleoliad Chwaraeon Cymru yng Nghaerdydd. Enillodd deitl pen campwr Cymru am y trydydd tro eleni ac yna mis Mehefin wrth gynrychioli Cymru daeth yn ben campwr Prydain ar ôl curo pen campwyr presennol Lloegr a'r Alban yng Ngerddi Sothia Caerdydd. Mae Mitchell wedi cael y cyfle i deithio'r Deyrnas Unedig, Sbaen a Denmark wrth focsio yn cynrychioli glwb a'i wlad. Mae lygad o ar gystadlu yn y gymanwlad nesaf ac yna'r gema Olympaidd yn y dyfodol. Nathan Dyfo. Mae Nathan wedi profi sawl buddigoliaeth wrth gystadlu mewn beicio mynydd lawr allt eleni, sef pencampwr Cymru, is-pencampwr Prydain, enillydd cyffredinol yn cyfres lawr allt genedlaethol y Deyrnas Unedig, yn ennill y wobr gyntaf ddwywaith, yr ail wobr ddwywaith ac yn drydydd unwaith. 5 safle allan o 82 o ddeicwyr ym Mhencampwriaeth Ewrop yn Siomperi, y Swistir. 6ed allan o 87 o ddeicwyr ar draws y byd ym Mhencampwriaeth Rhyngwladol yr Wcis yn Schladming, Awstria, y beiciwr Prydeinig ucha ei safle. A chynta yn safleoedd cenedlaethol beicio Prydain ymhlith yr ieuenctid. Yn ogystal â'r llwyddiannau uchod, derbyniodd Nathan wobr gan Sports Aid sydd wedi ganiatáu i gystadlu'n rhyngwladol ac fe gafodd ei ddewis i fod yn aelod o Academi Disgyrchiant Cenedlaethol Beicio Prydain hefyd, y beiciwr Cymreig cyntaf i fod ar y rhaglen. Bellach, mae'n paratoi i rasio ym Nghwpan y Byd 2025 fel beiciwr iau yn ogystal â chynrychioli Cymru a'r Deyrnas Unedig. A Nathan a'i frawd yn ymwybodol bod rhwystra'n bodoli yn y gamp ac felly wedi sefydlu menter gymdeithasol i helpu mam i geisio goresgyn y rhwystra hynny. A'r menter eisoes wedi ennill grant yn Limited Startup ac wedi codi bron i 1,000 o bunna i gefnogi beicwyr ifanc lleol eraill. Gai alw ar Gareth yn ei ôl os gwelwch yn dda i gyhoeddi'r canlyniadau. Wel, llongyfarchiadau i'r tri ohonoch chi. Categori o safon uchel unwaith eto. Enillydd gwobr ddetwr iau y blwyddyn 2024 ydy Mitchell Jones.
Yn cipio'r ail wobr, mae Nathan Dyfo. Ac yn cipio'r drydydd wobr, mae Dion Edwards. Wel, am gyfeillion, ar ran ymwybydolaeth Chofio Robin, diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad a'r croeso i noson arbennig i bobl ifanc ym Mae'r Chwaraeon Gwynedd. Mae'n noson anhygoel. Diolch i bawb yn byw yn iach a mae gwaith caled i drefnu noson. Mae mor llwyddiannus, mae mor broffesiynol. Yn i gyd yn falch iawn o fod yma. Yn sydyn iawn, mae'r ymwybydolaeth yn cydweithio hefo byw yn iach yn agos iawn i roi cyfleon i bobl ifanc a'u cefnogaeth iddynt mewn sawl ffordd. Da ni'n falch iawn o gydweithio efo byw yn iach. Ac diolch am y cyfle heno i ddangos fideo am gefndir a gwaith yr ymwybydolaeth, yr elusen. Da ni wrthi ers meddwl 8 mlynedd bellach, ac da ni'n hynod o falch o'r cefnogaeth da ni'n gael gyn bawb. Da ni ddiolchgar dros ben o gael y cyfle i roed y fideo ymlaen i chi. Diolch yn fawr iawn. Sboncan cenedlaethol i Cymru. Fe oes i'n lwcus iawn i gael gwobr gan elusen Chofio Robin blwyddyn diwethaf. Mae'r arian wedi bod yn help mawr tuag at costau cymryd rhan mewn cystadlaethau, teithio, lle fydd i aros yn ogystal i arian prynu bwyd pan da ni i ffwrdd. Ia, Cians yma, dwi'n eisiau diolch i Chofio Robin amdan yr arian dros y 2 flynedd dwytha yma. Wedi tynnu dipyn o bwysau off yn sgwydda efo pres trafeilio a entries i competitions a felly. So ie, jyst eisiau diolch mawr i Chofio Robin am hynna. Diolch. Mae'n bleser o'n mwyaf cael gweld bod rhai sydd wedi cael cefnogaeth gan yr elusen wedi camu allan ar lwyfan rhyngwladol. Da ni'n hynod o falch iawn ohonyn nhw. Felly, sut mae gwneud cais? Llenwi'r ffurflen ar y wefan Chofio Robin a'i hanfon i mewn. Mae dyddiau'r cau bob blwyddyn ar y diwrnod ola o Fedi. Bydd rhaid i'r unigolion fod wedi byw yn Gwynedd neu Gonwy am gyfnod o leia 2 blynedd. Ac mae rhaid i bawb fod o dan 25 oed. Mae yna fwy o wybodaeth i gael ar y wefan www.chofiorobin.co.uk. Gai ddiolch i bawb am y cyfle i fod yma heno a gweld llwyddiant y bobl ifanc yma yn gwneud y noson i gyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i ymddiriedolaeth Chofio Robin. Ymlaen ni gyda rhan 2 y seremoni Gwobrau. Cyn hynny, ella bod rhai o'ch chi ddim yn gwybod, mae Cymru ar ei holi. O gol i ddim. Mae gen i bethau'n waith, mae Twrc ar ei holi hefyd. Yn Montenegro, yn colli cyfle. Dim ots, bydd yn gobaith, ella bod ni'n wahanol, mae'n hanner awr. Mae chwaraeon yn ymwneud ag unigolion yn ogystal â phwer gwaith tîm. A tîm da yn fwy na chasgliad o chwaraewyr talentog. Mae'n ymwneud ag ymroddiad, undod a'r gallu i weithio gyda'i gilydd i gyflawni'r llwyddiannau. Y categori nesaf felly ydy tîm y flwyddyn. Dewch ni weld a chlywed y tîmau sydd ar y rhestr fer.
Mae cael ein enwebu yn golygu lot i ni oherwydd da ni wedi cael cynrychioli Gogledd Orllewin Cymru. Da ni wedi cael cyfle i unol timau yr ardal a ennill pencampwriaeth Cymru. A da ni wedi gweithio'n galad dros 2 flynedd dwytha a mae wedi dangos. Diolch yn fawr iawn, Simona Caro. Fy enw I yw Harry Lam. Rwy'n yn fraint cael bod yn rhan o'r tîm buddigol yma. Rwyf wedi gwneud atgofion byth gofiadwy a ffrindiau oes gyda hogiau talentog iawn. Mae cael ein enwebu yn golygu gymaint i'r tîm I gyd ac yn adlewyrchiad o ymroddiad pob un aelod o'r tîm a'r hyfforddwyr. Cawsom y cyfle I chwarae pêl-droed mewn cystadlaethau yn yr Iseldiroedd ac yn Lloegr, yn ogystal â chwarae mewn gemau swyddogol yn erbyn siroedd eraill yng Nghymru. Roedd curo ar ciciau o'r smotyn yn y rownd derfynol yn y dre newydd tymor dwytha yn teimlad anghygoel, ac roedd rhannu yr teimlad yna efo y bechgyn eraill yn sbesial iawn. Diolch. In the group stages, we went unbeaten. It was a good feeling until the last game in the group stages. We faced Denbighshire away. We lost to those 1-0, but it didn't matter. We went through and they didn't. And then to the semis against Swansea at home, we also won that one. Close game, we had to hang on. It was a great feeling with the lads, and then it was a very big break until the final, where we went away to Blackpool for a tournament in Blackpool, and we went unbeaten in that. We didn't concede a goal. We won that cup, and then it was on to the final. We were going into it very, very confident, obviously coming out of the Blackpool Cup. Finals at Latham Park, and nerves were high, but we were all ready for it against Penabont. And yeah, we went out, we played our heart out in the final and went to penalties. We were unlucky to even get to pens. We should have won in the 90, but they scored a jammed goal. And yeah, to pens. We won on penalties, and then it was a great feeling. Celebrating with the boys. Da ni'n hoffi hoci oherwydd da ni'n gael dysgu sgiliau newydd. Gwneud ymarfer corff. Cael hwyl pan dwi'n diwrnod dwch dwi'n meddwl am hoci. Chwarae twrnament y draws Cymru. Cael awr iach. Cael chwarae mewn tîm gyda fideo. Datblygu sgiliau. Cael cyfle cymdeithasu gyda'r ffrindiau yn yr ysgol gorau. Hyn ysgolgia ac enwydyn. Ysgol y twrnod! Da, mae pob gol i'r tîm arall yn gol lwcus ydi. Felly, tîm pêl-droed ysgolion Gwynedd dan 16. Mae'r tîm wedi llwyddo I ennill cystadleuaeth siroedd Cymru yn ystod y tymor diwetha, gan giro tîm cry ysgolion Penabont ar Ogwr yn y ffeinal ar gicia o'r smotyn. Curodd y tîm bawb yng Nghyngred y Gogledd a churo Sir Abertawe yn y rownd gynderfynol. Yn ogystal ar uchod, mae'r tîm hefyd wedi ennill cystadleuaeth cwpan Blackpool, ar ôl curo tîmau o Loegr, yr Alban ac Iwerddon. Y tîm cyntaf dan 16 o Wynedd I ennill yn genedlaethol, plyan yng nghap pob un o'r chwaraewyr. Tîm hoci dan 12 Ysgol Botwnog. Dros y blwyddyn diwetha, mae tîm hoci dan 12 Ysgol Botwnog wedi ennill pob twrnament maen nhw wedi cymryd rhan yn nhw, a hynny heb golli yr un gêm. Yn bencampwyr Meirion Dwyfor, chwarae 4 gêm, ennill y 4 gan sgorio 14 gol a gildio dim. Yn bencampwyr Eryri, chwarae 4 gêm ac ennill bob un, sgorio 14 a gildio 1. Yn bencampwyr Gogledd Cymru, ar ôl ennill y twrnament yn Wrecsam, chwarae 6, ennill 6, sgorio 29 a gildio dim ond 2. Ac yn coroni'r cwbl yn bencampwyr Cymru ar ôl ennill twrnament Cymru yn Aberhonddu. Chwarae 7 gêm, ennill 7, sgorio 20 a cildio dim ond 2 eto. Yn erbyn ysgolion megis Ysgol Uwchradd, yr Eglwys Newydd Caerdydd, Tywyn, Genethos Sir Fynwy, Aberdai Gleda, Bro Morgannwg ac Ysgol Howells. Camp aruthrol I Ysgol Bach Wledig, gyda dim ond 45 o ferched yn y flwyddyn ysgol I gyd. Tîm pêl-rwyd dan 17
Academi Rhanbarthol y Gogledd Orllewin, Academi Rhanbarthol Bangor. Mae'r Academi yn rhedeg o fis Medi i fis Gorffennaf yn hyfforddyn wythnosol yng nghanolfan Brailsford, gyda'r diben o ddatblygu talent pêl-rwyd yng Nghymru, a chynyddu'r gronfa sydd ar gael i'r ysgobiau cenedlaethol. Eleni, mae 60 o ferched y Gogledd Orllewin yn aelodau o'r Academi. Ar ddiwedd pob tymor, mae'r 8 Academi Rhanbarthol yn chwarae yn erbyn ei gilydd mewn twrnament yng Nghaerdydd i goroni'r enillydd. Eleni, gwelwyd tîm A dan 17 yr Academi yn ennill y twrnament, heb golli yr un gêm. Ar ôl ennill gêm agos iawn erbyn Coleg Cambria yn yr rownd gyn-derfynol, roedden nhw'n wynebu tîm Prifysgol De Cymru, y Cymoedd, yn y rownd derfynol. Ar ôl 19 munud o safon rhagorol o bêl-rwyd, coronwyd tîm dan 17 Academi Rhanbarthol Bangor yn bencampwyr y twrnament. Roedd y fuddugoliaeth hon yn un a welwyd i thebyg o'r blaen i'r Gogledd Orllewin, ac felly'r tîm yn creu hanes. A nifer ohonynt wedi cael ei dewis i dreialon yr Academi Genedlaethol yn dilyn y perfformiad. Gael ei ofyn i Ffio Macyrdy a Carys Ferris, rheolwr ac is-reolwr canolfanna byw'n iach yn ardal canol y sir i ddod i'r llwyfan i gyflwyno'r enillwyr ysgol. Mae'n wych clywed ym mlwyddiant y 3 tîm. Llongyfechiadau mawr i chi gyd. Yn ennill gwobr tîm y flwyddyn eleni mae tîm pêl-droed dan 16 ysgol yn Gwynedd. Dwi'n clywed y tîm ymlaen i'r llwyfan i ddechrau'n ysgol. Saith Academi Rhanbarthol. Ac yn cipio'r drydydd wobr, mae tîm hoci dan 12 Ysgol Botwnog. Wel, y tu ôl i bob tîm llwyddiannus, neu bob athletwr llwyddiannus, mae hyfforddwr ysbrydoledig ac ysgogol yn ei harwain i gyrraedd ei llawn potensial. Mae'r wobr nesaf yn cydnabod y meistri hyfforddi. Yr enw beion ar gyfer y gwobr hyfforddwr y flwyddyn ydy... Hi, my name's John Messam. Why I love athletics. I love being part of the athlete's career, and I'm so fortunate at the moment that I've got an amazing bunch of athletes. They provide me with so much joy, and they make me look good because they're just so dedicated, and I love being part of their life journey. Absolutely love netball, and I've loved it since I was a really young age, and I started playing at primary school, and inspirational coaches and teachers getting me in the sport, and that's kept me in. Being a military wife, I've moved around a lot, and it's been the one thing that's made friends and been able to connect me in communities such as the one here in North Wales. And I love that I'm in a position where I can share that passion and I can share that love for the sport with lots of different players, and I can help develop them and progress them onto the highest levels in the area and just give back. I had people who gave to me when I was younger, and I just really want to give back as much as I can to support the sport, but also to show everyone that netball is fun, it's fast, it's furious. Wel, diolch. Fe ni fi Galeri Caernarfon. Mae'n lyflu gael ei cydnabod gan y clwb Joseph Bangor. Mae holl flynyddoedd dwi wedi bod yn gweithio yna. Dechreuais yn 1998, a dwi wedi bod yn gwirfoddoli bob nos Fawrth ers hynny. Mae'n clwb lyflu, gyfeillgar sy'n clywed cyfleoedd i pawb, a dwi'n falch iawn bod yn rhan o'r tîm yna.
So hyn oed ar ôl 25 blynyddoedd, dwi dal mwynhau dysgu yna a dwi'n ddiolchgar eto i'r clwb am ymwebu fi. Diolch. Triawd arbennig, a da ni'n dechrau efo Simon Gould. Mae Simon... Dewis poblogaidd yn barod. Mae Simon yn cael ei hadnabod fel un sydd wedi cael effaith aruthrol ar bêl-rwyd i hardal ers symud yno 2 flynedd yn ôl. Wedi rhoi dros 500 awr o'i hamser i ddatblygu ystod y glybiau a chwaraewyr. Mae hi'n arwain ac yn brif hyfforddwraig i Academi Bêl-rwyd Rhanbarthol y Gogledd Orllewin, Academi Rhanbarthol Bangor, sydd â 60 o ferched yn aelodau. Mae'r Academi y tymor dwytha wedi gweld y nifer mwyaf o chwaraewyr yn cael ei dewis i'r Academi Genedlaethol, 5 merch i gyd. Ac ym mis Gorffennaf, byddai'r tîm dan 17 yn fuddugol yn y twrnament Academi Rhanbarthol, heb golli'r un gêm yn erbyn 7 Academi arall o Gymru. Yn ei geiriau hi ei hun, mae hi wrth i bodd yn hyfforddi yn yr Academi, yn dod â merched at ei gilydd o wahanol glybiau ac ar draws grwpiau oedran gwahanol, yn cael cyfle i adeiladu ar y sylfaeni cadarn sydd eisoes gan y merched mewn pêl-rwyd. Mae ymagwedd Simon yn canolbwyntio ar wneud y chwaraewyr yn ganolog i bopeth, yn rhoi hamser i bob athletwr yn unigol, yn mynnu safon uchel cyson gan ei chwaraewyr o ran eu hymrwymiad, ymdrechion a'i hagwedd at waith. Mae gwybodaeth am y gêm a sut i feithrin twf athletwyr ifanc yn rhagorol, boed hynny o ran hyfforddi, dyfarnu neu drefnu gemau a chynnwys thimau mewn twrnameintiau mewn lleoliadau gwahanol megis Manceinion, Planau Dyfrdwy a Wrecsam. Yn ogystal â'i gwaith hyfforddi yn yr Academi, mae hi hefyd wedi bod yn hyfforddi a chefnogi sgwodiau Prifysgol Bangor y tymor dwytha. Hyfforddi a datblygu adraniau clwb pêl-rwyd Porthaethwy a bod yn brif hyfforddwr i dîm pêl-rwyd Ynys Môn i gystadlu yn Gemar Ynysoedd a chael ei phenodi yn brif hyfforddwr i dîm Cyngred y Cenedlaethol yn North West Fury. A hi hefyd newydd gael ei phenodi yn hyfforddwraig cynorthwyol i bêl-rwyd Ffrainc. Mae Simon nid yn unig yn gefnogol o'i chwaraewyr ond hefyd y tîm hyfforddi o'i chwmpas. Dywedodd un o'i chyd hyfforddwyr bod hi'n fraint bod yn gynorthwyd iddi, neu bod hi wedi buddsoddi yn ei datblygiad fel hyfforddwyr ifanc. Bydd yn ddiolchgar am ei mentoriaeth am byth. Mae Simon erbyn hyn yn cwblhau cwrs hyfforddi pêl-rwyd lefel 3, sef y lefel ycha 1. Geraint Simpson. Mae Geraint wedi bod yn gwirfoddoli fel hyfforddwr yn clwb gymnasteg Bangor ers chwarter canrif. Yn aelod gwerthfawr o'r tîm ac yn uchel i barch. Mae waith gwirfoddoli rheolaidd o fewn y clwb yn cynnwys hyfforddi 2 grŵp o fechgyn cystadleuol unwaith yr wythnos, hyfforddi grŵp anabledd unwaith yr wythnos, a mynychu cystadlaethau yng Nglanau Dyfrdwy a Chaerdydd ar benwythnosau fel hyfforddwr. Nid i fi waith gwirfoddol a angerdd am gymnasteg yn dod i ben yn clwb gymnasteg Bangor. Ers 15 mlynedd mae Geraint hefyd wedi bod yn trefnu a rhedeg cystadleuaeth blynyddol ysgolion Eryri. Cystadleuaeth sydd wedi hanelu at blant ysgolion cynradd ac uwchradd Gwynedd, Ynys Môn a Chonwy sy'n mynychu clybiau gymnasteg. I roi cyfleoedd cystadleuol iddyn nhw, gynrychioli hardal a'r potensial i fynychu rwmdiad terfynol Cymru ac yna Prydain os yn llwyddiannus. Mae Geraint hefyd yn mynychu rwmdiad terfynol Cymru yng Nghaerdydd gyda'i thimau, yn ogystal â rwmdiad terfynol Prydain yn Stoke-on-Trent gyda thîm Cymru fel hyfforddwr y tîm. Mae Geraint a'i gymnastwyr wedi cael canlyniadau gwych yn rwmdiad terfynol llawr a folt Cymru a rwmdiad terfynol tymblo, cynllun datblygu cenedlaethol Cymru a Phrydain. John Messon. Mae John wedi bod yn ymwneud ag athleta ar hyd i oes. Ar ôl ymddeol, symudodd yn ôl i lan engan ac ymuno fel hyfforddwr gyda chlwb menau track and field ar ôl hyfforddi a chystadlu hun i glwb athleta amateur Planau Dyfrdwy. Mae John yn hyfforddwr dygnwch ar lefel domestig, rhanbarthol a chenedlaethol ac felly'n teithio ar hyd a lled Prydain yn cefnogi a rheoli nifer fawr o athletwyr.
Mae 2 athletwr o Lanengan wedi cynrychioli gladd dan hyfforddiant John. Yna sawl un wedi elwa gymorth John yn ei galluogi i fod y gorau y gallan yn fod. Dan i adan hyfforddi, mae pencampraid rasio steeplechase Cymru dan 20, pencampraid 3,000 metr ysgolion Cymru, sydd hefyd wedi cynrychioli Cymru dan 20 a'r categori 1 yn yr 800 metr a'r 1,500 metr. Pencampwr traws gwlad Cymru ac ysgolion Cymru, athletwr sydd wedi cynrychioli Cymru y mwrdd athleta rhyngwladol ysgolion a mini-marathon Llundain, a 9 arall wedi cynrychioli Gogledd Cymru. Nid yn unig mae John wedi helpu i fentora a hyfforddi athletwyr i lwyddo'n lleol, anbarthol a chenedlaethol, mae o hefyd yn helpu i fentora unigolion i addysg bellach yn y Deyrnas Unedig a thramor. Fe elw ar Beca Roberts, cadeirydd y cyngor, a Sasha Williams, aelod o fwrdd byw'n iach y llwyfan i gyflwyno'r Gwobrau. Ar ran nifer helaeth y unigolion Gwynedd, diolch yn fawr iawn i chi am yr holl waith a'r oriau ydych chi wedi rhoi i hyfforddi. Mae'n bleser cael cyhoeddi mae enillydd gwobr hyfforddwr y flwyddyn 2024 ydy Simon Doedd. Yn cipio'r ail wobr mae John Messon. Ac felly yn cipio'r drydydd wobr mae Geraint Simpson. Geraint yn holi, os na ddiweddariad yn y sgôr, yw'n gwybod? Oes Cymru 2. Go iawn! Beth am Twrci? Coffi 2. 2 ddim! Dwi'n mynd na, felly gael ymlaen, siwr dweud. O, dim ond hapus. Reit. Categori cyflogwr actif y flwyddyn sy'n nesaf. Gwobr i gydnabod cyflogwr sy'n blwyddyn iechyd a lles i gweithwyr drwy hyrwyddo a chymogi gweithgarwch corfforol yn y gweithle. Mae 3 wedi cyrraedd y rhestr fer eleni. Dewch yn ei glywed amdano nhw. Hai, Sarah, dwi o adra a mae'n golygu bob dim i ni fod ar y rhestr fer am y categori pwysig yma. Gan ein bod ni'n ymrwymo'n llawn i iechyd a llesiant ein staff ac ymhellach na hynny ein tenantiaid. Mae iechyd a llesiant yn flaenoriaeth llwyr gan adra a da ni wedi sylweddoli fod cadw staff yn actif yn rhan fawr o iechyd a lles a dyna pam da ni wedi gymaint o bwyslais ar gefnogi hi'n staff i symud. Mae'n cael yn enwebu'r rhestr fer yn danos bod yna gydnabyddiaeth i'r gwaith da da ni'n neud yn iechyd a lles, felly diolch yn fawr iawn i chi am ystyried ni. Diolch yn fawr iawn am fod yn rhan o'r noson heno ac am fod ar rhestr fer fel cyflogwr actif y flwyddyn. Da ni'n gista yn rhoi lot o sylw ar llesiant corfforol a meddyliol staff a pobl ifanc. I staff mae gennym ni ddiwrnodau llesiant a heriau cyson ar draws y sir i holl staff. Ac i bobl ifanc mae gennym ni prosiectau penodol sy'n rhoi ffocws ar cadw'n actif a llesiant corfforol a meddyliol. Felly diolch yn fawr iawn a mwynhewch y noson. Adra. Mae Adra wedi dangos ymrwymiad eithriadol i hyrwyddo iechyd a lles ymhlith ei weithwyr trwy raglen iechyd a lles gynhwysfawr ac uchelgeisiol. Mae'r tîm adnoddau dynol wedi datblygu strategaeth sy'n canolbwyntio ar gryfhau cydweithio a chreu dull un tîm o weithio. Mae'r rhaglen yn cynnwys amrywiaeth o fentra a digwyddiadau trwy gydol y flwyddyn wedi cynllunio i ymgysylltu a cheidweithwyr trwy ddod â staff o amrywiaeth o wasanaethau at ei gilydd i wella eu lles gyffredinol. Mae Adra yn cydnabod bod staff iach yn staff hapusach. Un o uchafbwyntiau'r rhaglen ydy'r gostyniad aelodaeth gorfforaethol ac yn egur i bob aelod o staff sydd yn ymuno â byw'n iach a champfeydd eraill.
Mae'r fenter hon yn cael ei hyrwyddo drwy gydol y flwyddyn gyda phwyslais arbennig ym mis Ionawr. Dros y blynyddoedd mae adra wedi gweithio'n agos gyda Biwn Iach i darparu dosbarthiadau yn benodol ar gyfer staff adra, gan annog mwy o weithwyr i ddefnyddio ac ymuno ar ganolfan hamdden. Eleni mae adra wedi darparu gweithgareddau awyr agorad yn mhlas Menai a chynnal her gerdded yr haf. Mae'r her hon wedi chynllunio i roi cyfle i staff adra bod yn rhan o dîm i gyflawni nod gyda'i gilydd, ac mae cynyddu cama yn wythnosol yn fonws mawr, yn feddyliol ac yn gorfforol. Mae adra wedi gweld gostyniad sylweddol mewn absenoldebau salwch gyda 250 o achosion yn 2023-2024 o'i gymharu a dim ond 80 hyd yma yn 2024-2025. Mae'r gostyniad hwn mewn absenoldebau yn tynnu sylw at effaith gadarnhaol yr ymgyrch iechyd a lles. Mae bocs ffrwytha am ddim i bawb ym mhob swyddfa, ond mae'r ymroddiad yn mynd yn hellach na hynny. Mae'r rhaglen gynhwysfawr, y cydweithrediad gyda Biwn Iach a'r canlyniadau pendant y maen nhw wedi gyflawni yn dangos eu hymroddiad hir dymor i les eu staff. Gista. Mae Gista yn chwilio'n gyson am ffyrdd i gynnig gweithgareddau, sesiynau a diwrnodau ar gyfer llesiant eu staff. Mwyn ceisio hybu i gweithwyr i gyfrannogi mewn ymarfer corff a chanolbwyntio ar ei iechyd corfforol a'i llesiant y gyffredinol, mae Gista wedi llwyddo i gynnig aelodaeth gorfforaethol ar ddisgant i'w staff gyda chwmnia megis Biwn Iach a'r Celtic Royal Caernarfon. Maen nhw hefyd yn trefnu borea a ffrinhawnia llesiant bob 3 mis i'w holl staff. Gall yr rhain fod yn ystod eang o weithgareddau mewn lleoliadau gwahanol ar draws Gwynedd, rhai therapiwtig a hamddenol i ddangos pwysigrwydd canolbwyntio ar lesiant a rhoi cyfle i staff gael sgwrs a chymdeithasu. Bydd cwmni'n cydweithio gyda maeth egydd i arwain ar floc 6 wythnos o sesiynau maeth i'w gweithwyr hefyd, cyfle i ddysgu am ddiet, maeth, supplements, a beth mae'r corff i angen o ddydd i ddydd i fod yn fwy effeithiol ac yn iach. Ar ôl cyfrannogi yn y sesiynau, cafodd y staff gyfle i ofyn am gymorth 1-1 efo'r maeth egydd, os yn awyddus, i ddysgu mwy a hynny ar ddisgawnt. Yn ogystal ar uchod, mae staff Gista wedi derbyn sesiynau llesiant gan unigolyn o Canna Consulting, oedd yn edrych ar yr hyn sydd ei angen arnynt i gadw'r rheolaeth ar ei llesiant. Bydd nhw'n rhannu profiadau a chael y cyfle i drafod syniadau a strategaethau i geisio gwella eu bywyd. Dŵr Cymru. Mae Dŵr Cymru yn gwmni sy'n rhoi blaenoriaeth i les staff bob amser. Mae'r cwmni'n gwneud hyn drwy annog i staff i gymryd awr lles neu awr dawel bob dydd. Hynny ydy, cael seibiant o'i cyfrifiaduron, i desg neu perianwaith i gael cinio, ymestyn i coesa neu dal i fyny efo ffrindiau neu gydweithwyr. Mae'r cwmni'n cydnabod bod hyn yn hanfodol ac yn arferiad llesol iawn. Mae sawl strategaeth fanteisiol arall yn ymwneud â lles yn cael ei gynnig i'r gweithlu. Cynigion megis, derbyn disgawnt i fynychu campfa, gwiriadau iechyd a chyfleoedd difyr fel cymryd rhan mewn digwyddiadau elusennol a gwirfoddol sy'n ymwneud â chadw'n heini. Eleni mi fydd nhw'n cyfrannogi mewn taith gerdded o Nant Gwrtheyrn i Deudwyliog a hyd llwybr arfordir Llyn i godi arian i dŷ gobaith. Cynigion difyr eraill sydd ar gael i weithwyr Dŵr Cymru ydy'r cynllun seiclo i'r gwaith, profion llygad yn rhad ac am ddim, cyfrif app Headspace, hefyd yn rhad ac am ddim, app sy'n cynnig disgawnt mewn siopa a chyfle i ymuno â grwpiau neu fforymau lles i ddysgu a thrafod pob math o faterion pwysig. I gyflwyno'r Gwobrau, ga i ofyn i Marcus ac Amy ddod i'r llwyfan ysgolwch yn dda. Marcus sydd uwch swyddog partneriaeth rhanbarthol Gogledd Cymru ac Amy yn rheolwr ar brosiect diwyll llesiant ar ran Cyngor Gwynedd. Wedi dipyn o drafod, mae'r panel wedi penderfynu mae enillydd gwobr cyflogwr actif y flwyddyn 2024 yw Gista. A'r cynrychiolwyr o Gista ymlaen i dderbyn y llys i sgwrs o lan.
Yn cipio'r ail wobr, mae Adra. Ac ofyn i gynrychiolwr Adra ddod i mewn i'r llys. Ac yn cipio trydydd wobr, mae Dŵr Cymru. Ond yn anffodus, di Dŵr Cymru methu dod heno, a nawn ni wneud yn siŵr bod nhw'n derbyn y tlws. Diolch yn fawr iawn. Y categori nesaf heno ydy athletwr hyn y flwyddyn. Dyma wobr i ddathlu ymroddiad, dyfalfarhad ac angerdd athletwyr sy'n parhau i gyfranogi a chystadlu yn eu camp ers sawl blwyddyn. Dyma'r tri sydd ar y rhestr fer. Rhys ydy'r fenw i, a dwi'n redwr mynydd i clwb pedwyr hebog. Eleni cefais y fraint anhygoel o gynrychioli Gogledd Cymru ar 2 achlysur a Chymru yn ras rhyngwladol y Wyddfa. Rydw i wrth y modd y rhedeg mynydd, mae'n ffordd wych o gadw'n ffit ac yn iach. Mae'r rhedeg wedi galluogi mi grwydro Eryri a Thu Hwnt a chyfarfod â phobl arbennig iawn o bob gwr o Gymru ac yn ei ffrindiau oes. Mae cael fenwebu'r wobr yma yn anrhydedd, achos nid yn aml mae rhedeg mynydd yn cael y sylw fel chwaraeon eraill. Mae'r fenwebed yn rhoi sylw heiddiannol i sîn rhedeg mynydd Cymru. Enw fi ydy Rhys Tiwdor, dwi'n chwarae rygbi i RGC, Rygbi Gogledd Cymru, ers 5 mlynedd rwan. Leni, da ni mewn lig newydd o'r enw Super Rygbi Cymru. Da ni'n ymarfer 3-4 gwaith yr wsos ar y cae yn y gym ag analysis, a da ni'n chwarae bob dydd Sadwrn. Helo pawb, Sean Bradley's yma. Rili falch o gael fy ynwebu am y gwobr yma. Ar ôl 7 mlynedd o chwarae pêl-droed i tref Caernarfon, a 8 mlynedd o weithio i byw'n iach yn Glaslyn. Dwi bellach wedi symud ymlaen i chwarae'n broffesiynol i Yseintiau Newydd yn Oswestry. Chwarae yn ei UEFA Conference League blwyddyn yma. Ac hefyd cynrychioli Cymru lawr yn Llanelli mis Mawrth dwytha yn erbyn England. Diolch. Croeso. Sean Rhys. Mae Rhys yn aelod cyfeillgar o glwb pedwyr hebog sydd ar rhestr hir o lwyddiannau eleni. Ar dop y rhestr honno mae cynrychioli Cymru yn ras rhyngwladol yr Wyddfa. Yn rhan o'i ymgyrch o gystadlu yn rasus Cymdeithas Pedwyr Mynydd Cymru, mae Rhys wedi dod yn fuddigol mewn 2 ras. Ras Pendinas, Moel y Gest a'r Garn. Yn ail mewn 2 ras, ras Mynydd Cae Goch, Mynydd Cilgwyn a Mynydd Aber Gwyn-Gregyn. Ac yn drydydd yn un arall, ras Tal Mignedd. Ymhlith ei lwyddiannau eraill dros y flwyddyn roedd ennill ras y Cnicht a ras Ffordd y Ffridd Aberdaron. Ail yn ras Moel Tryfan a ras Tarenhendre, trydydd yn ras y Gader a ras Moel Eilion, pedwerydd yn ras Tri Chopar Eifl a ras yr Aran, yn ogystal â gosod record cwrs newydd yn yr her Sea to Summit. Rhys Tiwdor. Mae Rhys yn chwaraewr rygbi lled broffesiynol, bellach ar ei 5 tymor gyda RGC. Mae e wedi ennill 80 o gapiau hyd yma ac wedi ennill chwaraewr y flwyddyn a phrif sgoriwr ceisia dros y cyfnod hwnnw. Un o'i uchafbwyntiau hyd yn hyn ydy cael ei ddewis i fynd ar daith drwy wahoddiad gyda thîm o'r enw Penguins yr ha dwytha, lle cafodd y chwarae yn Amsterdam. Eleni, mae Rhys yn chwarae mewn cyngor newydd efo RGC o'r enw Super Rygbi Cymru. Cafodd o gais y mis yn mis dwytha drwy'r cyngor i gyd. Mae hefyd yn hyfforddi tîm bechgyn dan ddeunaw Coleg Llandrillo ers 2 blynedd. Sean Bradley. I goroni tymor llwyddiannus, enillodd Sean wobr chwaraewr y tymor uwch Gyngred Cymru JD yn cyflwyniadau Cyngred JD Cymru a cynhaliwyd yng Nghaerdydd. Chwaraeodd ran allweddol yn llwyddiant Caernarfon, enillodd le yn Ewrop am y tro cyntaf erioed. Wedi sgorio 7 gôl yn y cyngred mewn ymgyrch, lle enillodd y Caneris rownd derfynol y gema ail gyfle. Y mis Mawrth, gwelwyd Sean yn sgorio'r gôl fuddigol anhygoel i Gymru ac yn y fuddigolaeth hanesyddol yn erbyn Lloegr ym Mharc Stephen Heath, Llanelli, o 1-0.
Yn ei eiriau fo'i hun, roedd hynny yn un o'r eiliadau gorau yn ei yrfa. Mae perfformiad cyson o safon uchel Sean wedi cael ei wobrwyo ar ei ganfed yn ddiweddar gan symud i chwarae yn llawn amser efo'r seintiau newydd. Er y golled i Gaernarfon, mae wedi gadael y cefnogwyr efo digon atgofion a phrofiadau arbennig. Ac os ydych chi'n dilyn cyfres yr enw sgorio, byddwch chi'n gyfarwydd iawn a Sean Bradley. I gyhoeddi'r enillydd a chyflwyno'r Gwobrau, hoffwn Mahodd Anna Morgan a Sean Williams ymlaen i'r llwyfan ysgol cynnar. Anna ydy cydlynydd ffitrwydd byw iach a Sean yn swyddog chwaraeon ac actif. Gwrthadau i'r ti, gwir clod am hyn a mae'r ti wedi gyflawni yn ennill gwobr athletwr hyn y flwyddyn 2024, mae Sean Bradley. Yn cipio'r ail wobr, mae Rhys Tiwdor, ddaw John a Gwynedd lawr yn ôl y wobr, please. Ac yn cipio'r drydedd wobr, mae Sean Rhys. Categori o safon uchel unwaith eto llongyfarchiadau i'r tri. Ymlaen â ni i anrydeddu'r merched yn categori athletwraig hyn y flwyddyn. Yr enw beion ar y rhestr fer eleni ydy Helo, Maggie dwi, capten tîm pêl-droed Merched Pwyllheli. Dwi'n chwarae 20 mlynedd bellach a dal wrth y modd. Mae yn helpu fi gadw'n ffit yn feddyliol ac yn gorfforol bob tymor. Hefyd yn rhoi y cyfle i fi ennill profiadau o gystadlu yn erbyn timoedd ac unigolion profiadol a proffesiynol. Creu atgofion dwi'n mynd i werthfawrogi am byth, heb anghofio cyffro'r cystadlu a'r teimlad o lwyddiant mae hynny'n ei roi. Cap cynta i tîm Danigian Cymru ac oedd i gêm yn y gogledd, felly oedd hynny'n bach yn exciting hefyd. A jyst teimlad anhygoel ar y pryd, beth ni wedi bod eisiau gwneud erioed. Mae'r dal yn cofio'r teimlad. Mae'n gret bod yna sôn am lot mewn gyfleoedd bob chwaraeon a dyna sy'n braf yn yr ardal yma. Mae gennym ni hoci, rygbi, gennym ni athleta, gennym ni dim lot mewn gyfleoedd. Mae chwaraeon merched yn cael lot mewn sylw yn yr Cymraeg cymdeithasol ar y funud. Lot o athletwyr da, bobl Cymru cael sylw ar hyn o bryd sy'n briliant i weld. Mae'n golygu lot i mi oherwydd dwi wedi gweithio'n galed dros y flynyddoedd dwytha ac mae'r gwaith dwi wedi rhoi fewn i pêl-rwyd yn dangos yn araf deg gan fy mod wedi chwarae i Gogledd Orllewin Cymru ers fy mod yn 13 oed. Dwi wedi cynrychioli Colegau Cymru lle gyfeis fy nghap cyntaf. Dwi chwarae i North West Wales Regional Academy ac wedi cynrychioli North West Fury yn y National League. Dwi'n cario ymlaen gweithio'n galad ac yn ymarfer yn cystadlu mewn gemau heriol bob wythnos yn y Cyngair Gwynedd a Mon. Dechrau efo Cassi o Gyli. Mae Cassi yn aelod o Academi Pêl-rwyd Rhanbarthol y Gogledd Orllewin, Academi Rhanbarthol Bangor, ac yn aelod o'r tîm dan 17 fuodd yn fudigol yn hwrnament Rhanbarthau Cymru ym mis Gorffennaf. Mae hi hefyd wedi cael ei dewis i garfan North West Fury sy'n chwarae yn Cystadleuaeth Cyngred Genedlaethol Cymru. Wrth chwarae yn adran 1 Cyngred Gwynedd a Mon y tymor dwytha, dyfarnwyd 2 gwobr i Cassi. Chwaraewraig y flwyddyn, chwaraewraig y dyfarnwyr a gwobr Hogans y fod fel chwaraewraig y gyngrair yn gyffredinol. Maggie Hughes yn cael ei chydnabod fel un o'r chwaraewyr canol cae gorau, os nad y gorau yn y cyngrair. Roedd y tymor dwytha yn un llwyddiannus dros ben i gapten clwb pêl-droed Merched Pwyllheli. Nid yn unig bydd hi sgorio nifer o goliau a nifer o'r heini yn ergydion o bell, bydd hi hefyd greu nifer fawr o goliau i'w chyd chwaraewyr a arweinio'n at dymor llawn llwyddiant i'r clwb wrth iddyn nhw gipio cyngred ardal y Gorllewin, cyn mynd ymlaen i giro Flint, bencampwyr y Dwyrain, mewn gêm glos iawn yn Llandudno, i gyroni'r clwb yn bencampwyr Gogledd Cymru.
Mae hi'n arwain drwy esiampl ac mae hymroddiad i'r clwb heb i ail. Mae nifer o glwbiau yn y cyngred uwch wedi gwneud ymweliadau a fydda ganddi ddiddordeb chwarae nhw. Ond na fydda hynny yn unrhyw broblem iddi, oherwydd yn sicr mae'r ddawn ar ymroddiad ganddi lwyddo, mae Maggie yn driw iawn i'w chlwb ac yn mwynhau pob munud o arwain y tîm drwy esiampl ac oddi ar y cae. Manon Williams. Mae llawer ohono ni dwi'n siŵr wedi breuddwydio llawer tro am wisgo crys coch Cymru a chlywed yr anthem yn cael ei chwarae. Ond yn anffodus i'r rhan fwyaf ohono ni, cynnwys fi, dydy'r breuddwyd byth yn cael ei gwireddu. Ond i Manon, dydy cael yr anrhydedd mewn un gamp ddim yn ddigon. Ac mae bellach wedi cyrraedd y brig mewn 3 camp gan chwarae pêl-droed, rygbi a hoci dros Gymru. Dros 20 mlynedd ar ôl wedi cael ei dewis i chwarae pêl-droed i Gymru, eleni mae wedi cael y cyfle i chwarae hoci i dîm dros 45 Cymru yn Gibraltar, lle sgoriodd yn y gêm gyntaf, ac wedi bod yn yr Iwerddon yn Is-Mai yn chwarae yn erbyn Lloegr, yr Alban ac Iwerddon yn Corc. Mae Manon yn chwarae hoci i dîm cyntaf clwb hoci Caernarfon, lle mae wedi cael y cyfle i chwarae gyda'i merch Elain ac yn ysbrydoli merched yr ardal i chwarae hoci i'r clwb. A ddaw Mark Williams a Paul Roberts, rheolwr ac is-reolwr canolfanna Biwn Iach yn ardal Gogledd y Sir ymlaen i gyflwyno'r enillwyr. Llongyfarchiadau tai honnoch chi cyrraedd y rhestr fer, enillwyr gwobr y lletraig hyn y flwyddyn 2024 ydy Manon Williams. Yn clipio'r ail wobr mae Maggie Hughes. Ac yn clipio'r trydydd wobr mae Cassie Oglew. Chi be, dyn ni bron a chyrraedd ddiwedd y seremoni. Os y fwy o gols? Dwy'n. Oce, dal yn gyda'r naw. Hyd yma. Y categori nesaf ydy partneriaeth y blwyddyn. Gwobr i gydnabod ymdrechion cydweithio llwyddiannus efo Biwn Iach i wneud gwahaniaeth parhaol ym myd chwaraeon, iechyd a lles. Gai ofyn i Amanda, rheolwr gyfarwyddwr Biwn Iach, ddychwelyd i'r llwyfan i gyflwyno'r partneriaeth fuddigol. Os gwelwch yn dda. Ar ddechrau'r blwyddyn, fe gysylltodd nyrs iechyd meddwl sy'n gweithio ar uned iechyd meddwl herges Ysbyty Gwynedd a thîm yn y partneriaethau Biwn Iach i ofyn am gyngor a chefnogaeth. Eglurodd nad oedd y cleifion yn yr uned yn actif iawn. Dim efo cyfle neu llawer o ymarfer corff ac yn aml yn dioddau oherwydd hynny. Fel nyrs iechyd meddwl, roedd yn ymwybodol sut y gall ymarfer corff a gweithgareddau corfforol gael effaith positif ar iechyd meddwl. Roedd cleifion oedd wedi arfer gwneud ymarfer corff yn rheolaidd, yn teimlo'n rhwystredig iawn ac yn colli hynny'n fawr. Roedd yn awyddus i fedru trefnu sesiynau ffitrwydd dwysedd isel o fewn yr uned, gan nad oedd modd mynychu canolfanna hamdden neu sefydliadau ffitrwydd cymunedol. Trefnu swyddog y tîm partneriaethau, cyfres o sesiynau dwysedd isel ar y warth benywaidd yn y lle cyntaf. Roedd angen addasu'r ymarferion i gynulleidfa o anghenion y gallu amrywiol. Wedi dechrau gyda ymarferion dwysedd isel, wrth i'r wythnosau fynd yn ei blaen, bu'r sesiynau adeiladu'n raddol gyda addasiadau gyda'r lefel ffitrwydd amrywiol. Yn dilyn pob sesiwn, trafodwyd gyda cyfranwyr i weld beth oedd ei barn ac oedd angen asesu a addasu unrhyw beth o gwbl. Mae staff y ward wedi bod yn gefnogol iawn ac yn cymryd rhan ei hunan pan yn bosib. Mae'r therapydd galwedigaethol sy'n cydlynu dosbarthiadau hefyd yn cymryd rhan y sesiynau ac yn annog y cleifion yn ogystal â staff. Cymaint o llwyddiant y sesiynau fel y bu y reolwyr y ward gyrwaidd ofyn a fydd y modd cynnal sesiynau tebyg yna hefyd. Mae sesiynau yna wedi bod yn llwyddiannus iawn. Mae cyfranogiad bob amser yn uchel
a mae'r brwdfrydedd a gwerthfawrogiad yn amlwg iawn. Mae staff wedi adrodd bod ysbyddiadau ffitrwydd yn rhoi ffocws a threfnu'r cleifion edrych ymlaen at. Fe welwyd bod lefelau endorffin yn uwch, oedd yn golygu gwell hwyliau ar bawb, a drwyddwyd bod patrwm cwsg wedi gwella hefyd, gyda cleifion oedd yn aros ni gwlaen ystod y bore yn rheolaidd bellach yn codi'n fuan i baratoi at yr ysbyddiadau. Gwelwyd weithiau claf yn mynd i mewn i'r dosbarth mewn hwyliau negyddol yn derbyn y diwedd yn adrodd i fod wedi arbywio a wedi cael hwb sicr o ran hynna'n barch. Soniodd rhai cleifion ei bod wedi magu pwysau oherwydd bwydlen cyfyngedig a diffyg cyfle i symud ar wad. Roedd yn hefyd i gwerthfawrogi'r cyfle i losgu caloria trwy ymarfer corff. Gyflwyno sawl claf am daflen gyda gymerferion syml i'w gwneud ar ben ei hunan neu gyda'r OT. Mae rai hefyd wedi gofyn am syniadau ymarfer corff ar gyfer pan fydden nhw'n gadael yr uned ac yn dychwelyd adre. Y camau nesaf wedi creu llwybr i gleifion sy'n gadael yr uned allu mynychu sesiynau rheolaidd o fewn canolfanna neu sefydliadau ffitrwydd cymunedol. Y nod yw unigolion parhau y gweithgareddau corfforol a pharhau wellau ffitrwydd a iechyd meddwl. Mae staff yn awyddus iawn i gael offer ffitrwydd parhaol ar yr uned, a mae Byw'n Iach wedi bod yn ei cynghori a bagrantiau dylid yn geisio amdano. Mae rhai o staff yn awyddus i ddilyn cymwysterau ffitrwydd, hyfforddi ffitrwydd yn y dyfodol agos mwyn gallu cynnal y sesiynau eu hunan. Mae'n wych clywed am y gwahaniaeth mae sesiynau wedi gwneud, a dyna pam mae milltir partneriaeth y blwyddyn eleni ydy uned iechyd meddwl hergest ac uned partneriaeth Byw'n Iach. Gadewch ni wylio fideo byr am y prosiect. Hi, I'm Dan. I'm part of the OT team here at Hergest Unit. We deeply value the activities provided by Bev and Byw'n Iach as they play a crucial role in enhancing the well-being of our patients. It's incredibly rewarding to integrate outside organisations and activities into our unit, as this enriches the therapeutic environment and provides diverse opportunities for our patients to connect, learn and grow. Mae cael enwebu yn meddwl lot fawr i ni. Mae'n wych meddwl bod ein gwaith partneriaethau yn cael ei werthfawrogi a bod ni'n gwneud gymaint o wahaniaeth mawr i'r unigolion yn yr uned. Rydym ni wedi bod yn gweithio ynghyd dros y blwyddyn dwytha i gynnal sesiynau ymarferol dros dwys isel, botsia ac peiriannau ymarferol yn yr ardal cymudol yn yr uned. Rydym ni efo llwybrau dilyniant i'r unigolion yn muno gyda ni yn canolfannau Byw'n Iach neu gweithgareddau yn y cymuned ar ôl gadael yr uned. Gwych, anhygoel. Cyn i fi ofyn i gynrychiolwyr dod i llwyfan, mae Cymru wedi mynd 3 ar y blaen. Ond yn ôl i'r Gwobrau Partneriaeth y flwyddyn yma. Mae bleser mawr felly gwad Daniel a Laura o uned Hergest a Bev o'n uned partneriaethau ni i llwyfan i dderbyn y Gwobrau. Pedra mawr i uned Hergest. A da ni'n symud ymlaen i gategori clwb y flwyddyn. Dyma ddathlu sefydliadau sy'n meithrin talent, adeiladu cymuned a chyflawni canlyniadau rhyfeddol yn creu amgylcheddau lle gall athletwyr ffynnu a chyrraedd eu potensial. Y 3 clwb sydd wedi cyrraedd yr rhestr fer ydy. Mae Clwb Thundercats yn amazing. Mae'n rhoi ffasiwn gyfle i'r ferch chwarae ar pob lefel yn Junior League a Senior League, a dwi'n mor ddiolchgar. I enjoy playing netball because I made a lot of new friends. I enjoy playing netball because there's loads of different opportunities to play at different levels. I like playing netball because it keeps me fit and healthy. Waw, mae wedi bod yn flwyddyn brysur iawn i'r Thundercats yn cymryd ymlaen yr holl dimau newydd ifanc ac am y holl llwyddiannau ar y cwrs. Mae gwaith y comiti yn ddi-ddiwedd a maen nhw'n hyddiannol iawn o gael ei enwebu. Dwi'n gwybod bod hyn yn meddwl lot fawr iddyn nhw. Pob lwc i'r comiti ag y clwb, diolch o galon gan dros 100 o bobl ifanc a nifer fawr iawn o oedolion.
Being nominated for Club of the Year means a lot to the team here at Bangor Gymnastic Club. We are passionate about offering inclusive opportunities to all ages and ability, and we are grateful our work is being recognised. Dach chi'n barod i weiddi eto? Clwb Thundercats. Dipyn o gathod yma yno ar y drannau. Mae'r clwb sydd efo 4 tîm, sef Thundercats, Thunder Kittens, Thunder Cubs a Thunder Lynx, yn cael ei weld fel un cynhwysol dros ben yn croesawu merched dim ots be di gallu a'i hoedranna. Dim ond rei blas ar gefndir cystadlu rhai o dim ar clwb, mae'r Thunder Cubs yn cystadlu'n adran 3 cynghrair gogledd orllewin Cymru a'r Thunder Kittens yn cystadlu'n adran 2 gyda chyfysgedd o chwaraewyr iau ac oedolion. Mae'r clwb wedi cymryd holl dima cynghrair iau clwb pêl-rwyd Bryn Refal dan i adain, 6 thîm i gyd. Mae hyn wedi galluogi 10 o enillodd i berhau i chwarae gyda'i ffrindiau yn yr un tîm dan enw newydd ond gyda'r ysbryd clwb pêl-rwyd Bryn Refal yn parhau. Yn wir mae'n cael ei adnabod fel un teulu mawr gyda awyrgylch chwyliog a chefnogol i'w gael bob amser. Nodir bod cefnogaeth amlwg i'w gael gan y clwb i'w aelodau hefyd wrth iddyn nhw sicrhau bod noddwr i bob tîm. Mae hyn yn golygu nad oes angen i unrhyw aelod brynu ffrog newydd. Yn ogystal â'i gefnogaeth i'w aelodau, mae'r clwb hefyd yn cefnogi elusennau ar sawl achlysur. Yn ddiweddar cynhaliwyd gêm rhwng enillwyr Cynghrair Gwynedd y Môn ac enillwyr Cynghrair Gogledd Orllewin Cymru mwyn codi arian i'r elusen Mind. Clwb Gymnasteg Bangor. Wedi ei sefydlu ers 1981, mae Clwb Gymnasteg Bangor yn glwb cynhwysol cymunedol sy'n cynnig darpariaeth gymnasteg 6 diwrnod yr wythnos i'r gymuned ehangach o bob oedran a gallu. Ymysg rhai o'r sesiynau maen nhw'n ei gyflwyno mai, sesiynau rhiant a phlant bach, 4 sesiwn yr wythnos. Sesiynau anabledd, 2 gwaith yr wythnos. Sesiynau cyn oriau'r ysgol, 6 sesiwn dros 4 diwrnod yr wythnos a gweithgareddau yn ystod gwyliau'r ysgol. Dros y 12 mis dwytha, mae'r clwb wedi mynd o nerth i nerth. Mae dros 700 yn defnyddio'r cyfleusterau bob wythnos. Maen nhw wedi cynyddu'r rhaglen wythnosol wrth ychwanegu mwy o sesiynau. Hefyd wedi cynyddu cyfleoedd gwirfoddoli drwy'r rhaglen Academi Arweinwyr Ifanc. Mae gan y clwb 12 gwirfoddolwr dros 12 oed erbyn hyn, yn ogystal â chynnig mwy o gyfleoedd cyflogaeth. Mae Clwb Gymnasteg Bangor yn darparu ar gyfer gymnastwyr newydd ac elit ac wedi cael nifer fawr o lwyddiannau. Dim ond i enwi'r rhai, 8 yn sgwad Gogledd Cymru, 6 yn bencampwyr Gogledd Cymru, 5 yn bencampwyr Cymru a 2 wedi cynrychioli Cymru yn rwngdiau terfynol pencampwriaeth Prydain. Clwb Hoci Dinas Bangor. Dros y flwyddyn diwethaf, mae'r clwb wedi ehangu'n ofnadwy gydag aelodau newydd o bob oedran, rhwng 5 a 60 oed a hyn a phob gallu. Mae Clwb Hoci Bangor yn glwb unsport aur sy'n rhedeg 3 thîm hyn a sawl tîm iau i blant a phobl ifanc rhwng 5 a 19 oed, gyda'r holl dîmau wedi cael tymor hynod o lwyddiannus eleni. Enillodd tîm cyntaf y merched Gyngred Hoci Merched Gogledd Cymru am y drydedd blwyddyn ynol, heb golli'r un gêm, yn ogystal ag ennill tlws cenedlaethol Hoci Cymru. Daeth ail dîm Merched Bangor yn ail yn ei cynghrair hwtha, ac yn ail yn tlws her cenedlaethol Hoci Cymru. Bu hanes y tîm dynion yr un mor llwyddiannus, yn dod yn ail o 1 pwynt yn ei cynghrair, gan gyrraedd y rownd gyn-derfynol yn hwys cenedlaethol Hoci Cymru. Llwyddodd tîm merched dan 19, merched dan 15 a tîm bechgyn dan 15 i gyrraedd rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru hefyd, gyda rhai o'r lliw iau wedi cynrychioli Eryri, Gogledd Cymru a chystadlu yng ngema cenedlaethol yr ysgolion. Mae'n chwaraewyr meistr presennol ac o'r gorffennol yn y grwpiau oedran dros 35, 40, 50 a 55 hefyd yn aelodau o'r clwb. Mae Clwb Hoci Bangor wedi llwyddo i uwch sgilio i gwirfoddolwyr, boed yn hyfforddwyr neu'n dyfarnwyr,
gyda chyrsiau diogelu, cymorth cyntaf a hyfforddi. Mae 2 o'i hyfforddwyr wedi hyfforddi tîm merched Eryri dan 15, arian yn y rowndiau terfynol cenedlaethol, a thîm merched dan 17 Eryri, aur yn y rowndiau terfynol cenedlaethol. Mae ganddyn nhw hefyd lys gynhadon ifanc sy'n helpu i wirfoddoli a chynorthwyo gyda hyfforddi'r lliw iau, gyda un ohonynt yn aelod o grŵp lliwio llys gynhadon ifanc Hoci Cymru. Gai ofyn i Manon, rheolwr gyfarwyddwr Gogledd Cymru actif ddod ymlaen i'r llwyfan i gyflwyno'r Gwobrau. Os gwelwch yn dda. Llongyfarchiadau mawr i bawb sydd wedi cael ei enwebu heno. Mae'n anhygol bod yr holl dalent sydd mewn un sir, so llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Mae'n wych clywed am yr holl gyfleoedd mae'r clybiau'n cael eu cynnig yn fama. Yn ennill y wobr Clwb y Flwyddyn 2024, mae Clwb Hoci Dinas Bangor. Yn cipio'r ail wobr, mae Clwb Gymnasteg Bangor. Ac yn cipio'r drydydd wobr, mae Clwb Thundercats. Montenegro 3? O, mae'n mynd y well. Ysgol da, de. Amserol iawn achos mae yna un categori ar ôl, sef gwasanaeth i chwaraeon. Gai ofyn i Marcus ddod ar y llwyfan os gwelwch yn dda i ddatgelu pwy sydd wedi ennill y categori yma eleni. Noswaith da eto. Dwi'n siŵr fydd hyn yn sioc mawr i'r person yma dod i'r llwyfan eto. Ac ddim yn rhy gormod o sioc fod o flaen y goliadau, achos nithiwr oedd hefo cais Cwynel, Scott Cwynel. Mae'r person yma wedi dangos ymroddiad sut mae cynhwysedd yn edrych dros yr 20 mlynedd dwytha. Efo nofio, tennis, pêl-fasged cadarolwyn, botsio a gwaith o ddysgu yn ysgolion, ac hefyd yn genedlaethol i'r NGB. Yn disgwyl i chdi wneud y gwaith ar mes rates, neu am ddim. Dwi'n cofio unwaith oedd yn hefo'r person yma yn ysgol Cae Top, ac oedd yr ysgol wedi gofyn am hyfforddiant i plant yn abal. A gofynodd un plentyn cwestiwn ddigon cyffredin, beth sydd wedi digwydd i dy goes? Ac oedd yna mater gwych wedi dod wedyn, ac oedd o mewn bob gwirionedd yn ymwybyddiaeth gwych i'r plant, yn mwy rhyfeddol, yn mwy o ymwybyddiaeth fyth i'r athrawon. Mae'r person yma hefyd wedi hyfforddi tîm dan 14 Cymru yn pêl-fasged cadarolwyn blwyddyn yma, ac hefyd yn ddipyn o fraint bod nhw wedi cystadlu'n genedlaethol yn Wrexham, yn Abertawe ac yn Birmingham. Ac yn ddiweddar, nath y person yma yn geisio am 30 o grantiau mewn just pythefnos i brynu 2 cadarolwyn pêl-fasged werth 6,000 o bunnoedd yr un i aelodau'r clwb. Ond mae yna un peth i'r person yma heb wneud eto. Oedd y person yma wedi gaddo gwneud llai i doctor hi. Mae'r person yma yn llawn ymroddiad, yn gwthio'r ffiniau a iechyd ei hunan i sicrhau cyfleoedd i eraill, a fedrai ddim meddwl am neb gwell i dderbyn y wobr yma. O ran chwaraeon yn Abledd Cymru a byw yn iach, diolch o galon am dy waith sy'n trawsnewid bywydau pobl yn abal. Debbie Bashford.
Llongyfarchiadau mawr debyg, cwbl hiriannol. A dyna ni, mae'r noson bron ar ben, llongyfarchiadau I bawb gafodd ei henwebu ac I bawb wrth gwrs ar ei ennill I categoria. Diolch I chi gyd am eich cwmni a'ch cefnogaeth a gai alw rwan I gloi'r noson ar gweithgared a gai alw nôl ar magu nôl ar y llwyfan. Diolch yn fawr iawn I chi gyd. Nos da. Gwobrau 2024 wedi'w chwblhau ac am noson i'w gofio. Mae wedi bod yn fraint clywed am yr holl waith calad a'r llwyddiannau sydd wedi digwydd dros y flwyddyn dwytha. Hoffwn ddiolch yn fawr i'r galeri am y croeso a'r cymorth da ni wedi dderbyn heddiw yma. Diolch I Edwin ac I Dafydd am ein diddannu. Diolch I Glesni am gyfieithu. Diolch I Hedydd am yr holl waith ffilmio. Diolch hefyd I staff Bywyn Iach sydd wedi bod yn brysur iawn yn paratoi. Diolch yn fawr I chi Morgan am gyflwyno. Dydy byth yn dasg hawdd cadw trefn ar bawb ar nosweithio fel hyn. Diolch hefyd i'r rheinion chi sydd wedi I fyny'r llwyfan heddiw mae gyflwyno Gwobrau yn ystod y noson. A diolch yn fawr I chi, rieni, gwirfoddolwyr, athletwyr, hyfforddwyr, clybiau a thimau am eich holl waith diflino dros y flwyddyn. Wrth wneud y diolchiadau, mae hyn yn arwain ni at y newyddion syfrdanol wsos dwytha, pan roddodd Amanda wybod I staff Bywyn Iach ei fod yn camu lawr fel rheolwr gyfarwyddwr i'r cwmni yn y flwyddyn newydd. Hoffwn gymryd y cyfle yma ar ran bawb o Bywyn Iach I ddiolch y galon I chi am yr holl waith, arweinyddiaeth a chefnogaeth parhaol ydych chi roed I ni gyd dros y blynyddoedd, a'r seremoni Gwobrau hon yn esiampl mawr o hynny. Da ni gyd yn dymuno'r gorau I chi Amanda. Gobeithio cael y cyfle I ddod â phawb at ei gilydd unwaith eto flwyddyn nesaf, ond yn y cyfamser, parhewch I gyfranogi ac I ysbrydoli eraill I wneud hynny hefyd. Nadolig llawen I chi gyd a siwrne saff adra I bawb. Diolch yn fawr iawn.